Ripoti ya Auditor General ironania ndene ya kaunti ya Meru nkuruki ya milioni 700 itikumba gutaririrwa na arairi, kana ciona biuria cia ni ata ciatumikire na ni nairi nontu bwa kwithirwa bwa mbere, thirikari ya kaunti itionanitie receipt cia utumiri bwa mbecha iji na mbecha ingi nacio irionekana ati ciatumirwe buria kutibatere. Ii ni ripoti ya Auditor General iria ithiritwe ikiumira ya nusu, I mean, ya mwaka jwa 2023, I mean, 2023, 2024 budget ya kaunti ya Meru, no, 2022, 2023 budget ya kaunti ya Meru. Na of course, ni kurari kinya na ripoti ya control of budget iria kinya yo iraumire ya nusu ya mwaka yo 2023, 2024. Mantu jaria tukethwa tukiariria utuku bwa narua, tukiurania biuria ni na mbecha icio ciumba kwithirwa itumikirite. Na of course, kuringana na ripoti iji iriuga ati kuri na mbecha cio cianikanirwe kiri akandarathi bamwe batikumenyekana, kandarathi itatumiritue na maratasi yayo yatethirwe yakionanua. Yani mantu tukethwa tukiariria utuku bwa narua kiri mubango Ichunkia Siasa. Muthikiri na muthikiria wa Weru, karibu kiri mubango Ichunkia Siasa utuku bwa narua. Turi na Mheshimiwa Mwenda Kirinya, amepotea sana. Karibu sana Mwesh. Yeah. Kambuga ibwega sana nontu bwa kuona nafasi ya kuumba kugwatanira na akari betu ba Meru. Imbumbite enyewe kuura for some time, yeah, especially Gichunki. Yeah. I miss Gichunki. Ndirari mucii igoro, nangi turari mathiko area Kagaene. Na antu babaingi ibambirire, "Bwana, itukumisite Gichunki." I didn't know andingira ruari, so asante sana. Karibu. Inkwirigira iba wako tuned. Tukaomba kuelezana one or two things. Sure. Yes. Mheshimiwa Deputy Speaker, Mheshimiwa Mwenda Ali, karibu sana kiri mubango Ichunkia Siasa. Martin. Yeah. Mbire mutegeri wa Weru TV, turia kwari cietu cia Meru. Sure. Mheshimiwa Mwenda Ali ni Deputy Speaker ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru na MCA wa ward ya Njia. Mheshimiwa Mwenda Kirinya ni MCA wa Koloto ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru. Karibu sana, uni mbitwa Martin Wechongi Odola. Na kiumia kiki kuthira, kuri akari bo ba kaunti ya Meru barethirwe bagita obichine cia gavana, baraumite ntere iria cia Embe. Mheshimiwa Mwenda Ali nethiritwe akiariria untu buu, of course, tugethwa tukiona kanya kau gwithwa twitariria nkuruki kana itutaririria nkuruki. Na why omba kwithirwa ari so bitter about it, akari ba Meru kwithirwa bakiliungira gavana, I mean, akari ba Embe kwithirwa bakiliungira gavana Kawira kiri obichi ciake. But first, twaririe mantu ya ripoti ya Auditor General nkuruki ya milioni 700 niremi kwithirwa ciitaririrwa ni Auditor General. Auditor General niwe mutali wa mathabu ya thirikari cionthe, thirikari cia county na thirikari nene. Na otala mathabu kuringana na mbecha iria county inenkeri, mbecha iria county yuthuranitie na mbecha iria itumikite, of course, akilinganithia na either ni michara, either ni kandarathi iria ciayani, nikenda era Mukenya utumiri bwa mbecha iji. So, ni muriti ngugi wa thirikari na ngugi yake aandikirie iu. Yani, mantu tugethwa tukiariria utuku bwa narua, but of course, sometimes report ciandikawa na ikethirwa riria ciandikirwe na cia published, receipt imwe itithiritwe ikionanua. So, nio mathabu yaethirwa yakijira kiri utali bubu mathabu. Mheshimiwa Kirinya, what do you make of report ya Auditor General? Some 700 million niremi kwithirwa ciitaririrwa na riri. Mbere buru, kamboe nafasi ontu nti ukari ndi ukethania, nkethia Meru bonthe kuma na ara batuthikirite bari, no kwi bo batuthikirite through mitandao ya Facebook, kwi bo bai ki, you know, YouTube, kwi bo bai TV-ine, kwi bo inya batuthikirite gi kameme ka Weru FM. Sure. So no, bati utwona lakini ibagwikwa sauti cietu. So mbere, karibuni sana. Yeah, na mbere wendelea, Mheshimiwa, please, mbitikiria mbire mutegeri wetu rwari tubati kwithirwa turi na CPA Stephen Muchai, ethirwa aitiria, ndona message yake mathaini oya ya oro. So, bwatitikirie twithirwe twi tu bathatu o kiri mubango Ichunkia Siasa. Stephen Muchai ethirwa ari muthuji kinya we wa mantu ya kigina. Mheshimiwa, endelea. Asante. Yes. Now, nandi Bwana Martin, mbuge ni bwega sana na mbuge show erua rini mostly ne kuthomanithia, especially report iu wombikia kuwirikia kuweta ya Auditor General's report. Auditor General nwe mutali mathabu ya thirikari cia county, kinya mantu ya CDF bado nowe aumba, ni ofisi ya Auditor General, niyo yumbaa kuthuya kinya bura members of parliament bautumira mbecha cia, na kinya executive ya national government, bado no Auditor General, nowe aumba, you know, kutegera bura mathabu yaya wita. Therefore, ii tukwariria ruari ni gintu kitawa qualified report. Qualified report ikuuga atia? Ii report yumanitie na sector ya thirikari, kana department ya thirikari ira yi mandated kisheria kwairia mathabu bura counties ikurita ngui. Na auditors report itikeria Meru aki, kwina inya other counties inya bo ibaagi report ciao, inya bo ibaagi report cio. Number two, twambe twire Mumiru report ii tukwariria, muntu wetawa Gathungu, twanjia na kwaba Mwendali, atiumite Mbeu na kwaba Kirinya Mwenda, atiumite, you know, Igembe North na ara umite. Gathungu, most probably, inya Meru atakinya. Kuu ti ua mantu ya report ii Mumiru anenkanirite yo, indi kenda bira biikuo tukiariria, muntu atikethire na formed opinion kana mind ya antu ba kabakurwa gavana, kana bakua ya nontu apana, ii report yandiki, na inya bara beire kuthuya receipt inambi, batikumenya na inya na Amiru, ingui baitire barita a professional job. So no mwanka tu clear the air that the report ii tuku discuss itaandiki Kirinya, itaandiki Martin, itaandiki ni Mwendali awe speaker, I mean deputy speaker wa assembly ya Meru, itaandiki ni anybody inya Mumiru. Antu babaandika watinda inya task force iu beire guchunkuna, uti inya composition yebo, uti inya Mumiru umwe arimbi aikuo. So twa clear yau mbere, kenda muntu atikethire na formed opinion, you know, Kirinya, Ali, kana ungi. So that is it. Martin, I will tell you this, that not only 700 million, mbecha iria ciumbite kuura ukeya kuita into deeper details ki report ii, uga find that is more than a billion. Mbecha iria citiumbite gwita atia? Ii tukwariria ni uria tu ci the face kana sura ya mbecha iria ciurite, ibura ikwoneka outright. Lakini kuringi nacio weta still ki report ira, weta kuthoma report mantu ya effectiveness, ya kwira namo mbecha itatumikire mbi, itatumikire bwega. Therefore, uni akwa nkiuga, report ii ikwia the right time. You remember riria twetere Senate, Bwana Martin, the second time, twetite na one of the issues yari misappropriation ya mbecha cia mwingi. Iu niyo yari charge kana count kana ira twita ground mbere ya impeach governor wetu ura twendete Kawira Mwangaza. Governor wetu itwambire tweta na kintu kietawa IFMIS report, which was also certified. Na out of that, itwonete kura about either 19 or 20 ki county iriku iu. Na senators babaingi actually batawa advisor batura kethira iki report ya auditor, uti inya senator amba question mantu yambi ya report ya auditor. Na nende I think, as we go forward, inkwona yaka twina nafasi injega kiri ira twari nio, ntirauga uu, kankua tu, muntu twaiche ya Ngai. Yaka twina nafasi ingi njega sana, nontu indi twina qualified report. Twina qualified report kuuma ki Auditor General wengwa, na no akuua mbecha ia nona, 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 ititumiri mbi, ititumiri bwega. Mbecha ia nona, nona, which tuweta into details. Uni inkuli ni foundation ya rwaria ruria twitite gwithira twina mbi, twina ruo. I foundation tu nkwenda kwa muntu kenda twitonya ki the nitty gritties. Kana ya tugiukuma ndene twambia kwailia mbecha iria ikwirwa iciatumirwe Kaguru Farmer Center ni igana una versus bura Auditor General etire atia? A find it out. Ki Meru, MCIDC, Meru County Investment and Development Corporation, kwa mfano, mbecha iria ikwirwa ichiatumirwe 50 million. But in real sense, mbecha iria ikwoneka i 30 million. So there is a deficit ya milioni 20. Ende tugitonya ki all those nitty-gritties, no mwanka Mumiru ambe elewe basis ya report ii, na niti untu report ii ya shape siasa ya Meru. Listen carefully, Mumiru. Nite nontu report ii ya Auditor General yitite guchenjia landscape ya siasa ya Meru in the coming months. Mbere tu twambiriria mwaka yungi ywa mbecha, financial year ingi yambiriria July. Report ii ya Auditor General ya shape siasa ya Meru buria yitite ukara in the next 2, 3 months from now. Very well. So, mheshimiwa, muntu no uwe atiri, bo mbere, mbecha itika kwindi kinya Auditor General atathibitisha mbecha ii, either kairi ii, kana gaciitite mukwene jwa muntu. The only thing that is there na uma bwa mantu ni atiri, ni some information itaere provided kiri Auditor General, kuma kiri executive ya county ya Meru, ira niyo yaayana, maybe result, I mean reports na receipts and all that, nikenda Auditor General ethirwa aki come up na report iji, ira ni qualified. You know, uti county yo ndirona yina report unqualified. Cionthe ciina biuria. Mheshimiwa. Thank you. Thank you, Bwana Martin. Mbere ka nkethie mukari o njia muno na Mumiru wenthe arari, na tubere batwi MCAs itwonete mantu jaya na kumbali. Batwi twa realizire mweri o mbere, na twambiria kunyinyila, uria Mumiru ukoona ikinyinyila ni itithia atia? Ni batwi twonere tukarumwa turi Amiru. Twambiria kwira Amiru mapema, twibangei, twibangei. Indi nteto ikwoneka. Martin, report ii ya Auditor General ni authentic. It is qualified. Na mbere report e mwaka o thirikari ibwithua, committee PAC ya assembly ni itherwe ikolomite na auditors, na baeta antu bara bari involved ki respective department. Bakiaya kwana na report cio, bakiaya kwayana. So, i process ititwe ikiendelea for so long. Ni endelete ita rinene through the committee, the watchdog ya county. Na atwe ni authentic, i report ya uma. Na Mimuri netikirie ariku? Na Nyamati netikirie bui bwa uma. Ti sawa sawa? Nontu twita deeper, twambiria kulwelia report ii, Mheshimiwa Kirainya akuwa ya shape mantu amaingi muno. Na yu i mwaka o mbere. Ende Amiru au nio bari. Twina mwaka yungi ite kwa 30th June. Jutierie mieri imikai. Indi yu au nio mpange akethirwa eri na inya. Ukethwa yu yukuleta thina kidogo. Yu twitite, ukethwa yu worse off. We don't that bwa Meru government is a Shakahola kind of government. Nontu mantu itwonete assembly batwi. Itwititie into bibingi muno. Orikana kuria kwari na the Mount Kenya Mountain Run. Report yu no iriku? Wetia antu betite kuran, twona mbia cia kubwithia mantu a cancer. Gwatuika bibi utiara imbia kidogo sana. Gwatuika i loss twaukumire. Ikitwa na profit. Negative 250. Iri negative. Na ti buu aki, kuma event ira cia inauguration ya thirikari, the current governor. So report ii twititie, aturetere. Na riria onthe bona atukire batu Amiru, batu itu tukaritie gana ka Miru. On the contrary. Kwina uria ugana akaritie, lakini itwe twitite atia? Itwe tukaritie gana ka Miru. Na ukona within mieri 8, county government itikumba kwa account for 750 million. Twi thinene. In fact, ukiawita deeper ki report ii, mbia iciurite ni almost a billion. Na kwina cases ingi muno i cited. Like case ya Council of Governors. Council of Governors, tutikumenya u thirikari ya county ya Meru yathwanirie gutuma mbia ki the Council of Governors. This is a body ifundagwa direct i thirikari ira nene. So, ya magic ya karika Meru iriku? You know, Mheshimiwa, just to be fair, I believe counties cionthe ni inenkanaira mbecha kiri county, kiri COG. Because the other day ndonere rwaria kiri Senate, na Senate bakiuria biuria atiri, ni ti untu gutwika ati governors ni bakunenkanira mbecha kiri COG. So I believe iyi ni mibango yoo ya ndene baithirwa bakibwithia kenda bomba kuromia Council of Governors. Martin. Kuromera mitaratara yo. Martin, twakinya Just the way CAF, kinya babwi assemblies cianenkanaira mbecha kiri CAF. Martin. Yes. Twakinya ki report, twa cite what is right. That's, So what is right? Atwa cite kintu kidogo. That the Council of Governors, mbia cio ciuma direct from the national government. Ndugwata? Na kwina law that governs that. Na inya the report, ki Auditor General now question. Why is it that this is being done? Na itwicie mbia ciuma direct kimbi, ki national government. So twakinya au tukatholoria mantu yonthe. Twite ki legal fees. Kwina so many, a lot of money itumiri ki mantu a maamba. Ya munya ate kweleka yambi. Still, uti anything you support mantu aya yetite atia, yakarikite. So twire Mumiru, tukalwele report ye batwi. Na batwi tukarita ngugi yetu iria turitaga ya oversight. Very well. Na in fact twambiririe mapema. On time, oversight thirikari. Mheshimiwa Kirinya, yaka twambirie na 5 million iu ikwirirwe ni Auditor General ni cianenkanirwe kiri Council of Governors. I know you would want to put it ati iyi ni irregularity, which kuringana na Auditor General is anyway ni irregularity kunenkanira 5 million kiri COG. Mheshimiwa DS au nakwenda kuimply ati kuri mbecha cio ciuma kiri national government yeta kiri COG, which I am not aware of. Ntiwitikia kethirwa kwi cio. But you see, who is supposed to fund Council of Governors? Ni governors bongwa, if you ask. Martin, Yeah. Uni tukariria ri, mantu yari already, nontu ukea kwita ki report ii, nukwona, nani naugite atiri, Auditor General, transfers to other government entities, lakini we namo ugeta ki report iriwa unsupported, no, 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 unsupported payments. Nukwona? Weta uriona, nini yetu ni transferire about 5 million ki the Council of Governors, na another 300 million, I mean, 300,000 kiri another nini ya public service, that is supposed to govern all the existing framework ya counties. Now, bariuga atiri, this amount includes service board, no, bariuga that note 4 to the financial statement reflects use of goods and services totaling to 1 billion, 1.4 billion, which includes other operating expenses totaling to 224 million. This amount includes 5 million and 300,000 paid to Council of Governors and County Public Service Board National Consultative Forum, respectively. However, the management did not provide supporting documents, including one, kutina legal framework ya nate mbecha cia county ibati kwa transferred ki Council of Governors. Uti sheria yo support. Kini umwe na ua nendi ni kuthokanira ikundi. Kwatuika endi o mwekuru na kuthoka ntuku yao, ewe, lakini uti sheria ikwonania bura mwekuru athoka. Na number two, what benefit Meru County na mukari o Meru akoona kuumania na milioni 5 iu ciatumwa ki Council of Governors? Rikana Kawira Mwangaza inya ti prefect wa Council of Governors. Rikana inya ti muruuri mirango ka mwingi mirango ya ofisi cia Council of Governors. Therefore, riria batu tukathoka milioni 5, ti kiuria giakwa kiu, i kiuria kia Auditor General. Kia Auditor General. Twathoka milioni 5 ki Council of Governors. Batu ri, i faida iriku tukwona twi aringi kura bambi ba Meru, nontu milioni 5 igwikirwa ki Council of Governors? Iu nanga uaichia gwikira muntu abwitwa Anne Waiguru ndege mauta aeta kuthulunka micemanione yau yawe. Ugekira mauta ndege muntu ya Muthomi Njuki, nontu we ni Chairman wa health. Chairman wa health ki Council of Governors. Ukoya ingi ugekira baba bangi bai kimbi, lakini wi Mumiru. Urona Anne Waiguru Miru we? So, Ura mwikwa Meru. Ndiriuria atiri, mwesh. Then, who is supposed Kankuoti sheria, burekua nende. Going forward, this was contrary to section 52 of the Intergovernmental Relations Act ya 2012, which state that operational cost for the Council of Governors shall be funded by the national what? Government, the funds and appropriated to the council. Kwina mbecha chiri appropriated ni Intergovernmental Relations. Sawa sawa? Icho ki Ministry ya Devolution actually. Ino mbecha chia Council of Governors ibati wita ate? Which we do not have. Kuma, thikira, in the circumstances, the validity of the payment could not be confirmed, Martin. So, now, tutina Ministry ya Devolution kiri thirikari ya Kenya nini? Kwanza. Who is supposed to fund it? Intergovernmental relations. In the constitution, na inyo weta ki gintu kiwitwa County Government Act 2012. You still find that baba formere outfit iwitwa Council of Governors. Ti governors bakarire nthi, ikatiba imifomere, na yaya na framework ya bura outfit igeta atia? Ika funded, Martin. That is why iki nini, iki gintu kiwitwa County Government Act. Ni thaira iri ankado, which again, indakwirire the other day, Martin, ngami question nontu ri, uni akwa, indakwirire ringi, I'll be in the process ya kuthithia petition ki Senate. Ekuuria ni atia nontu tukwithira, ya riria twithira twina devolution conference, antu baria bayawa kipaumbele i governors. Ukaulwa, kintu kiwitwa devolution kina antu bawitwa senators. Kintu kiwitwa devolution kina deputy governors. They are part and parcel of devolution ya Kenya. Antu bawitwa MCAs, ibo actually the integral part ya kintu kiwitwa devolution. Lakini weta ki devolution conference, bara bongoza devolution conference i gintu kiwitwa Council of Governors. Babati kundisburden nini wamba nontu ni amba kibethera bamifomete. Ika disbanded, iketwa Council of Devolution. Ira nara gwatuika chairman wa tuwe no yontu Muthomi Njuki e chairman wa health. Twina eheshimiwa babaingi sana in the country, bara MCAs, bai mandaktari. Antu abo ibo inya babati ku, exactly, including Mwendalia is a long standing medical doctor, akarite ki profession for so many years. Muthomi Njuki atina inya field ya, nukwelewa? So, antu ya baa, babati kwithira inya ibo bakoyo bakethira kwatuika ki Council of Devolution, ina composition ya MCAs, ina composition ya senators, ina composition ya MP, e governors. Lakini utimea kuoya mikora yonthe 47 umiika amwe, umiita Council of Governors. It doesn't work like that, Martin. So, it is illegal. It is illegal kutransfer mbecha cia county ki Council of Governors. Na nukwona inya Auditor General na kuquote akauga ki Intergovernmental Relations Act ya 2012. Nio yu provide na ara mbecha cia Council of Governors ieta ate? Ibati kuuma. Ikauma. Therefore, kinya ukethira governors 47 ba Kenya ibakutha mbecha ki Council of Governors. It is illegal, Martin. Itikumaanisha inya ethira ubwonka governor o Kenya, na wikira ki Council of Governors milioni 3, milioni 5, milioni 10. Have they even set a standard ni mbecha igana ibatuita ate? Then what is the legal framework? Ukona inya Auditor General na kuuria legal framework yo transfer mbecha ii kuma ki county gwita ki Council of Governors ni iriku, na ingwi iriku mbecha ibo transfer igeta gwita ate? Kurita. Kurita. Okay. You know, Mheshimiwa DS, ndenda kuuria atiri, so the 5 million ira ikwirwa ni cianenkanirwe kiri Council of Governors, ciuma kwithirwa ciumite kiri department iriku ya county? You know, ni obisine ya gavana, ni kiri, you know, department ya health, ni kiri department ya public service? In fact, Martin, itulaulwa ibo bwa the Council of Governors. Atwa site, iretwa tip of an iceberg. I one of the unsupported, kana njira imwe, mbira cia Mumeru itumikite na njira imbi. Thina iria twinio the biggest. Mbia ciathananirwe, yes. Kinya ukoru ciathananirwe. That's why ukona weta down au ki report ya Auditor General. Nakuwa mbia ii itombere kwa accounted for. Guti kintu kionanirie, guti documentation cionanirie atira ati cianenkanirwe. So, iu nio the biggest concern, ki 750 million. That thirikari mzima ya county ya Meru, kiri utongeria bwa Kawira Mwangaza, batumira 750 million kurita ngugi cio ira baritire cia magic, lakini berwa explain yo batumire mbi, batita kumbatia, batikwonania. Iu nio contention yetu nio. Kwatumira mbi, wakawinda atumire na njira embe, uti makosa yaria ariku. Lakini ukaurua, imuthuio nteto ii ciongwa. Urokurita Kenya mzima, county 47. Akeyaga county ya Meru 750 million icitite. Why? Uti supporting document. Ikua imbi ciatumire kwethia, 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 then utu support. Atwe Meru kwina thina inene. Na riu twaete kidogo aki. Tukiawira ki the legal part of it. Au inya ukariara. So, twina mathina maingi muno na department mwanya. So, kenda to move kiri another, ni cited ni AOG. Ndiruria atiri, this 5 million yomba kwithirwa ni county cionthe iritite. So, yomba kwithirwa this one ni arrangement cio bongwa, you know, to kenda ku improve maybe service delivery kiri counties. It is a local arrangement ya bobongwa. Turariria Meru County. Report iti kwariria 47 counties. Irariria Meru County Government. Sawa, sawa. So, bro, kwenda kuwa na ati kombeka mbeca inya itanenkanirwe kana? Itanenkanirwe. Nontu tutona report ya another county, you question the same thing, that 5 million iciathanirwe. Ukithwa na uniform across Kenya, tukielewa. Lakini bado bitu kundila be report ya Meru County Government. It's an illegality, ira yetherwe, it is supported, na mbi cietire. Na tutici na cietire. Bwana Martin. Yeah. So now, you know, report ii ni ariritie na ikauga ati kuri na some 1.2 million, Mheshimiwa Mwenda Kirinya, cianenkanirwe kiri wakili utiweti riitwa, kwa mbea mbariti kethirwa ni riku na kwethirwa iracindirwe kana kethirwa iracindirwe. Yeah. Kwi muntu wa njoka, ndetire wedding fulani. Ndi wita wedding ne muntu uraitaithia keki akinya amwe. Agitithia keki aua, wende mwekuru oku ya bura Amiru bendete magamba. It is true, Amiru ibendete magamba. Na uni ndi vice chair wa Committee Justice, Legal Affairs and Cohesion, ki County Assembly ya Meru, JLAC. Committee ira niumbite kwithira igitinya statement cia imbeca igana Meru County iumbite utumira ki magamba. Martin, you'll be surprised. Mbeca iria ciutumirwa ki magamba i county government of Meru ki regime ii twinio thaa ii, icio mbeca inyingi nkuruki ya iria itengi cia kugura ndawa. Get that clearly. The amount of money, Martin, iutumirwa kwamba magamba tutikwelewa iana. Mbeca icio inyingi because ethia ni kurun into over 400, 500 million ri, Martin. You know, someone will argue, mheshimiwa, mtu aka argue atiri, MCAs, babwe, ni babu bwakulukirie budget yina mbeca icio wita kiliko. Martin, nkwire, kwira wa kisheria, ignorance is no defense. Utimenya, for example, gwita ya thaa ii, Governor Kawira naitite akarea law firm, tutikumenya ni au mbere. 1.2 million. Milioni 1,200,000. Actually, iri akui gukinya 300 tontu 1.27 something nara, ni almost 1,600,000. Akarea wakiri atiweti. Sawa sawa? Igamba ritiweti, twirwa igamba ririo county government ya Meru ethitangi nambi nario. Sawa sawa? Tutikumenya judgment ya igamba ri yari iriku, retwirirwa atia. So, Martin, tutimenya, kwithira batu turi Amiru, twi fund government ya Meru, kana county ya Meru, gukumaa maambene deliberately. Na ngakwa example, Ukeya wita magamba ya yangi Public Service Board irekiria au. I magamba ya mea kwa arbitrated, i magamba ba mea utirimana bakaresolve bo bongwa. Ugeeta kwa mfano, nwone inya ki newspaper, the nini akira wa night ichikie kwa mbi, nontu bwa kuria mbecha iria cia Leopard Rock, whatever, about 500 million ira. Sawa sawa? Kenda indi bachinchanangia haraka, igutuika urari CEC of finance indi twetha inungi, so urari ere o comply, twaeri mbi, twaikuo guchetha tu na guchetha na akiri cia antu. Ukeya wita muntu ya untu etawa Akubu. Aliachishwa kazi kinyume cha sheria. So, county government e Meru iyuichukumia magambene ikienda. Nontu urongozete imuumie mutwe. Atikwenda kuthiata sheria buria wita atia? Kwina procedure e kubuta muntu nguine. Number three, muntu urari ki Alcoholics and Drinks Control Board etawa Professor Mwaki. Muntu urari ki Revenue Board etawa Ntoiti. Thaa ii Ntoiti, county government ya Nairobi ni yamoyera ringi ari mbi. Nukwelewa? That Meru au, antu bara boshai nationally tutiubona. Akabutwa ngui ya within one year, akona ngui Nairobi, ngavana o Nairobi Sakaja we, na kona kaaba barukiria kintu kikega uu, ni ankioya kiye kimanenjere mbi Nairobi City. Niwikua? Uu nwe Ntoiti ura Kawira Mwangaza aengire. Na eta amuriiri inya ate ukuma ofisine cia Revenue Board, araura Makutano. Engwa ya kuru. Nuwikua? Ibetire court. Bewita court, to county government ukegeta kuidefend. Iita kuidefend, bandu bachindwa Martin. Bari uchindwa baikia gintu kitawa appeal ringi. Sawa sawa? Bewikia appeal still, Martin. Bachindwa inya kiri appeal iu, ki Court of Appeal. Ebindi kabo kare antu baiku ba damages. Nabo baria muchara yo mwanka nontu contract ya antu ya ba Ntoiti ethira 2025. So, bwamuria mbecha cia kuuma thaa ii, bamubuta mwanka 2025, na benefits ciayo cionthe, na allowances iria ari gwita atia? Kwona. So, county government ukona ki muntu umwe ni ku lose over 6 million, 10 million. Ki muntu umwe. Na legal fees iria nio betite atia? Bariite. Now, iu nya tutina thina nio, lakini indi ri, ni tontu ukuia mbecha, ukaethia ati ni igamba county iraria rio, na tutikumenya igamba riu wakili uriku ari, tutikumenya ni igamba riku number one, number two, tutikumenya law firm iriku ya representer. Bo, it's just blatant theft of public money, Bwana Martin. You know, Mheshimiwa DS, some of these cases ira Mheshimiwa Mwenda aliomba kwithirwa akiuga ira is a matter of woni ndi mutangeria, ngeya kwona uu tutiwitaniria bubwega kana utikuruta ngugi kuringana na mutaratara na mworoto jwakwa juria nkwenda jwa thirikari. There's nothing much I can do other than kukweberia umbikire muntu uria wina, you know, ukwelewa agenda ekwa iria nkwenda. Okay, Martin. Ithwaniro riu riri umu, lakini ati wewe. Na ithwaniro riu riaku riu, Martin, wina riu ria kuuga, ndona ntigwatana na muntu fulani, nkamurita ngekira ungi. Mbi utumaithira 95% ya ariti ngugi ba thirikari ya Meru County ni acting. Na baingi inya bati qualified gwithirwa bai ngugi na ire. Ukia kuja ne, wine ithwanio riu that utarwa ndi ngavana rwari, na ndi utarwa ndi ngavana, ndienda kubuta antu bonthe. In fact, mathwanio a Kawira Mwangaza, yite athwanitie, ndi utarwa ndi ngavana rwari, ndienda kubuta kila mtu Meru, bandike antu bakwa. Na au nio ari. Nontu ateleawa. Mea thirikari ni itharwa ina kintu kitwa continuity. Wija uka adjust. Waukumania na antu baku na ariti ngugi baku. Mutumia kwiyo, muntu ethirwa e ngugi na rwari utumwenda, na support Kiraitu, na support Munya nkengo kutibwa. Ambe tukethirwa twi na circus. In fact, thaa ii ki batu bitu ri kintu kinene muno, i circus. Na we are losing so much. Nontu muntu uria uri na qualification cia kwithirwa ari antu fulani. Eritwa, twegirwa muntu ungi ukuma baite family. Au bo bagwikirwa bagwatira thirikari. That's why ukwona twina thina nyingi muno. Nchoke kiri yamba riri kiuri twacunirwe mbia 1.233. Iritwa petition number E04 of 2021. Mea, yai manjekia yere yabwirwa in between. Na inkuririkana ri kwari na impeachment. In fact, ariti ngugi bamwe batwirite. There is a law firm. Ikuriwa mbia. Inya mbia igiriwa itwibirwe ma. Twerwe kwi law firm ikuthanua mbia. Ciendwe na ariku? Na law firm iu ni muriti ngui umwe wa county government in the legal department. Ni na tukenja ya tukamea baba rite. Me at the moment ukariwa mbia. Utiumba quantify ikiurite. Utiumba utwira, utiumba kwaya na receipt. Kana utwira law firm itu amirire, kwethia bu na bu na bu. Na mwene law firm aritwa u na u. Maybe Auditor General akuria, yes, you paid the money, nuorire. No korea ghost lawyer for the money, na imbia cia thirikari. Na imbia cia Meru. Utumia wita ukiria, ndaugithirwa ari mati ndaigua kure kurita mbia, nkarita nkauga ciari cia legal fee. To who? For what? So, au nio turi, na nio challenge twinio. Nontu weta deep ki report weringi, urithira tu, uti supportive document, nontu ibwetherwe, yes, na tutigwirie bwethua, but ibwethue, na kwithwa umbe kuwa ndetherie, nontu bwa bu na bu. Na this is the reason. Na evidence ii niyo ikona indatire ngui iriku. Mheshimiwa, I might be wrong. Lakini bura nkuelewa Auditor General and the way they work, ni ati if kukeya kwithirwa gutina document supporting, nirio kwithirwa kwina report yonthe ina biuria, right? So, what if maratasi ya maybe yatari available iita riria baandika report iji kana riria boracia biuria bii for many reasons? Martin. Kumbika kwithirwa ati kinya, Martin. Itari cikunenkanirwa ni bara Martin, bari Martin, Martin. Yeah. Kwire County Assembly of Meru, yeah, twina committee itwa Public Investment. Itwa, ni umwe na watchdog. Public Investment and Yeah. Nio watchdog ya the county government. So process ya audit ni ambiriritie iita rinene, ta yambiriria ruari. It's a long term process. 6 months. Yambirairia almost 6 months, almost a year, kenda report ikiya kwandikwa. So antu baba bonthe ibaya summoned na department mwanya. Kwethirwa kwina queries, nwitawa. Sawa sawa. Wetwa i committee, through the committee ya PAC. Ukaurwa ciuria biaku. Na auditor baria ariku? Ukaewa kanya, in fact, ibayawa kanya through the committee. Bakaewa, itwewe 2 days, 3 days, kana inya month, tuka provide document iria iwita atia? Ikwendeka. Ikwendeka. So, ti mantu yambiriritie ruari. I'm a member of that committee. Na antu ba itukolomete nabo, itukolomete na Auditor General. Na antu ba i process ira bairitwe kindly, mbere report yaandikwa conclusive, ensure department eku ikwendia supporting document. Ikwonania expenditure eku ibwere uriku, uu na uu. So, ti untu bwambiriria ruari bwandikwa ruyu. It's a process, it's a long term process, na ni endelea throughout. So, ukethirwa muntu iita riria ukwewa, withirwa wikwendia document, mwanka Auditor General akinya kwandika report ikwonania uwe outright no utumire mbi bubui, no iyire na nuremetwe mbi kwonania na njira iria utumire nio mbi iriku. So, ti untu bwokarira na ntuku imwe na report yandikwa. You know, someone will argue, Mheshimiwa, atiri, kuma county irambiria, twitite na county weye Meru, gutirwo kwithirwa kwina an unqualified report ya Auditor General. Gutirwo kwithirwa kwina report itina biuria. So, muntu akoria atiri, why are we making this one a big deal, ya kwithirwa ati iji ni kuurwa biuria yo? Martin, yeah, 750 million, yeah, unaccounted for. Yeah. Ki Meru County Government. Urona mbia na yuwa, Martin. 750 million. Well, kiri 12, 11 billion muntu no way, this is negligible. 700 million. Kiri 12 billion. Twina iana cia development. In history. Against mbeca iria iset cia development, Martin. Yeah. Yes, ni igana? 3 billion. 3 billion. Yeah. So, ki 3 billion, return 750 million. Witiwa na mbi bia maendeleo. Kenda twona ethira i negligible. 2.2 billion, 2.25. 2.2 billion, si ndio? Ukeya wita ki control of, I mean, ki nini report ire control of budget uraugire ya the quarter. Uronere development vote ya Meru iri at what percentage? About 29%. Not 29. Ira already committed ki development was about 10%. While report bo ya control of budget. Iriwa mbeca iria i commit ki maendeleo Meru County is about 10%. Mbecha ingi na ikuurira ina, icio iu uita negligible. Menya Martin, milioni 1 we ni yaya ku bwana. Nukumea we wicwa mbecha uatanithie kinya milioni Martin we yaya ku. Ukiuthurania kinya ekuru iria ciuthurana kuo thoko ciringi 30, parking fee 50 na mbi, itu 50 twana tuuthurana kuo na tu 30 tuu, kenda yuyura 1 million Martin, kenda ua milioni 750, i negligible. Mea negligible ikwonania i gintu kiti na kiri ya bura tu ute yaku i munyanya nki yo atuika wo ukendelea safari. It is not negligible. Yeah. Iu mbecha almost 1 billion Martin. Ukeya utala mbecha iu ukua Martin i negligible. Kinya tukiuga Martin ende ankuringithie mathabu, kinya tukaua kithima kimwe kiri nja wa milioni 5 Meru, na kigaikwipwa. Ukeya kuua 750 million. Icio iu nkwandika au 750 million Martin. Uka divide na milioni 5. Okay? Uriona bini ithima kimwe, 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 ithima 150. O ward, uka divide by 45, o ward ikithira ikiona ithima biana bithatu, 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 bi fully equipped. Icio mbecha ukua i negligible, Martin. This is a lot of money, my brother. Na utimenya mbecha ya ii, 750, tuende twaciariria, na imbecha, then nite untu twi county assembly au gwatuika tutithuya, nite untu au Auditor General akwandika report ii, ikiurakia ciuria. Ka nkwire Martin, ukea kwailia impeachment inya ya deputy governor o Kisii. Itubecha twana turarairwo. 800 million. 800 million. 800,000, actually. 800,000. Inya itakinya milioni 1. Yeah. Mbecha cia mwingi, Martin, utimea kuia mbecha cia mwingi inya, kinya watuika itukinya milioni 1, Martin. I mbecha cia mwingi na no mwanka wae accountable. Uti mantu akua, iti uratira tu ni error and omissions. Iti error and omissions, i inya ti miscellaneous. Actually, ikinyire milioni 1, itimea kwa miscellaneous yontu ya legal fee, tukwirwa ni 1.2, 1.3 million. Iti miscellaneous. This is money, i potentially. Kinya tukaua milioni i, tukwirwa ni ii igeta ikerwa kiri i mantu a legal fee. Tukaua ni kaurire vijana bara nku represent bikibiki. I bikibiki ana Martin ciumbikia kurwa na 1.2. O bikibiki imwe ikiurawa inya ngiri 120, 120, 120, 120. Iu bikibiki imwe, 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 10. Biu ni ikundi 10 biawa mbi, biawa bikibiki. So, tukaririe mbecha ici karaya kairi, iri mbecha cia kuria mandazi town na chai. Ibura tu iu ati chiringi 80 tu, itibati utwaa mbi, utwaa thina. Thaa inya kwona chai ya chiringi 80 town kwina thina, my brother. So this is serious money, iria iri au. So now, Mheshimiwa Mwendali, you know, itwe thirikari ya mbere ithiritwe ina report ya Auditor General ina biuria. Guntu nkuria atiri, then ni tontu tumethia rwongo runene, you know, to warrant all these audience. Martin, Yeah. Meru tiambiririe. Former government ciithiritwe ciina biuria. Au nio twambiririe. Meru tiambiririe rwari. Yeah. Itwari na the first governor of Meru County, wetwa Peter Katira Munya. Kutwari na the second governor of Meru, Honorable Kiraitu Murungi. Ki report cia audit cionthe, utingi ethirwa i surprising this much. Inya kwethirwa kwina, kukethirwa kwina kweri, twari kweri kidogo kidogo, about maybe 20 million or something. Concern yetu ni the amount of money iria iri in question, eitari 750. Na Martin, untu batu twi concerned, atukumenya turi County Assembly of Meru, that mbia inyingi na iri wasted, na i looted. Na aciji na ibo umana nio turi mwanka thaa iriku? Thai. Kinya riria twetite Senate na case iria twari nayo ya misappropriation cia mbia, ki report ya IFMIS, nona muriti ngugi umwe wa thirikari ya county aekirwe almost 30 million within a span of one month. Twaria, twaria, twerwa report iti authentic. Tukwiya endi na report imbea ya muthui uria munene o mantu yonthe ya thirikari ira nene na thirikari ira cia county. Na utwira Meru County, mbia 750 million iti accounted for. Batu turi a Meru Martin ri, urenda tuwirwo, twambiria kuroma tuchangilia tua mbiu ni tumiri bwea. Muno muno batwi, ngugi yetu ira turi MCAs, ira tubatiri kwithira tukibwithia ngugi ya oversight, no mwanka twira Amiru. Na tumenya mbia ici ciitite. Na in fact, no mwanka Amiru bamenya na mbia cio cietire 750 million. Na kiu ikiuria kira genuine. Na Martin, utimenya kwa mbia ici atumirwe njira ii, bubu kinya wino ntumire. Kuti bubu. Two wrongs don't make a right, right? They never add up. Before we go to the next one, mbere wita inya next. Martin, kanda ikwo weta waua, mbecha ii, 750 million ni negligible against 14 billion. Lakini nkuririkanie county yetu, ukeya wita ki revenue collection. Martin, bauthuranakia mbecha iana? Last time yari 350, I think. 350. 50. Mbecha iria county yonthe yumbite ichiumitie mwaka. Ikauthurania buru riu kwichiumitie, batu turi Amiru twichiumitie buru tukauthurania ki regime ya Governor Kawira Mwangaza. Because ri nto itiari kuo ibauthuranakia in excess of 510 million, in excess of 490 million. Almost at some point, Ntoiti nakinyithitie, yeah, Ntoiti nakinyithitie 580 million. Ki revenue collection yao, yetu, iu mbecha iriku, Martin? Iria ikuma ki FIF, sawa sawa? Mbecha iria ikuma ki parking fee, mbecha iria ikuma ki permits, iria ikuma ki cess, na mbi na mbi. Twichiumitie buru mwaka, Martin, Governor Kawira Mwangaza atikuuthurania 400. Then wikue 750, i mbecha iria Meru County ikithira yuthuranitie in 2 years. Icio ciurite, Martin, icio itikumenyeka ati itumiri, icio itikumenyeka, itina any supporting document, bwana Martin. Na ati tumea kuua mbecha iu negligible, iya kuua atiri, mbecha iria cionthe ciuthuranakua Meru cia miaka 2, tutikumenya ina cietire atia? Cietire. Martin, this is weighty, my brother. Ya imantu njou. Imantu njou, yara na Mikinduri baugire ya imantu njou, na muntu a matuka ruro ru, au acore njou. Ti uni ngukwinganite, imutethia ukarea nteto iriku? Core njou. Ya imantu njou, Martin, and I have to tell you for a fact. Batwi, uni ngaikua muno nguite ki ngui ekwa ya oversight. Nontu iu nio ngui imwe ya ira mpei katiba. Ngui ingi ni ya representation. Na ri ngukura representation, I have to speak. Ano mwanka mbaririe antu baria bakwinyilua. Kwa mfano, nathe muntu nontu akwonanua either na kirinya, kana mukuru owe, kana mwekuru owe ni MCA, kwatuika indi uo watiritwa na nurari muriti ngui o county, watiritwa na lenses cia mukuru oku, kana mwekuru oku. Kwa mfano, kwi mukuru etawa Inanga. John Inanga ae vilified na mbi thaa ii muciari simply because mwekuru owe imbi MCA. Ni MCA County Assembly ya Meru. Ka utimenya ka kindi mitwe yo i mixitwe amwe, ndi gutuika mutwe yo Inanga na mutwe yo mwekuru owe ndi ni imwe. Ndira kwatuika MCA uria i mwekuru oku na kuringa kura yo impeach. Ka kindi mukuru oku ari assembly ya kuringa. You must separate these issues, Bwana Martin. So, into bitu kwariria u are very weighty. Ukwaria ringi, warikana, ki regime ekiraitu. These questions inya cio ciaurakua. Indene Mheshimiwa Ayubu Bundi ari very vocal. Mheshimiwa Mbiji we no ari chairman wa PAC, Wa PAC. Igwitwa Public Account and Investment Committee. Ii committee ya iria ithere watchdog actually ni iritaa ngui ya ii Gathungu awita ati akurita ya auditor, ya auditing. Nio yonditaa mathabu ya county inyayo mbere nende auditor uria munene eta ati arikia kuya. Nwona antu ya Bambiji we ibathithakia mantu yo kwona undi Kirinya na Mwendali na MCAs bangi bagita ati bakithithia. So ndeto itika yambiriria Kawira Mwangaza. Mekubu wa mipinti ikarendi yaka i Kawira Mwangaza no akoditwa akiwenka. Nkwirire nkiambiriria nkili foundation ya conversation yetu, Bwana Martin, that report yetu kwariria itaandikirwe County Assembly ya Meru. Sawa sawa. Gathungu twambe uwetu. Atumite antu betu a Kiongo na ara uria Igembe North. Atumite anywhere near Meru. Actually, inya twa Tharaka Nithi na twa Laikipia na twa Embu. Gathungu i muntu inya atwa around ariku. Au, tuti ndunwe. So, turariria report yandiki muntu ari impartial, Bwana Martin. So, this is not about witch hunt. You know, it's about a qualified what? Report, Bwana Martin. Na mbecha iburu, ukera Mumiru ringi i negligible. Ii mbecha inyingi ikathira. Ii mbecha ciumbikia gwikira lami. Martin, ni mbecha ciumbikia gwikira lami almost constituency ili ikathiria buru. Mumiru no oria atiri, utukwariria na aru akoria, you know, katumba kwithirwa tuitacia muti kuuma iguru. Because aciuria atiri, mbecha ici ciakulukirwe nuu? You know, the assembly iji ibati kwithirwa ikibwithwa cia oversight. Why are we starting from the end? Rutere ruria tubati kwithirwa niruo tukuthiriria. Ni tontu MCAs baba bati kwithirwa bekulukia budget, bakulukirie mbecha cia kwithirwa ati wakili utina riitwa, utireti riitwa na atikwirwa ni amba rikwamba, na arirwe 1.2 million. Martin, Roma. Budget making cycle ya county government itherwe ria process. Process in the sense that yambiraire na executive. Bongwa bakoloma baka formulate budget ira bakwenda. Baturetera batu turi assembly for approval. Twathiria ku approve, tukathania executive ringi, bwithie kintu gitwa implementation. Kuma au nditi ikambiriria. Ugwata stages? Ndio. Four stages. So stage number one, department ya legal na public service beta beya na budget yo babui barenda mbia cia nau. Okay? CEC, twamwita, twamuria, yes, twire bukwenda na mbia iriku? Baugwa one, two, three, four, five. Muno muno ta ciandiki cia mamba. Public service mea ni ku entail mantu amaingi muno. Nya kwandikana nini, training, ni ku entail so many things. Then another department, wethirwa ni water, environment, na mantu jau jangi, natural resources, nabo bakeana yo. Department ya health ikeana report. Batu turi MCAs, iwita CEC. Iyo wa account for what you want. Sawa sawa. Beya barita ngugi cio, muntu akwira turenda mbia cia kwethia buna, buna, buna. Okay? So, mind cietu turi MCA, tutaici mbeca ika misappropriated. Ibo turi bathania mbia. Nontu ibo implementers. So, yukinya audit, iebwithwa ni muntu witwa Auditor General. Mbia iria uthanirue, iria ukilikwa ni assembly, no uritire ngugi iria wetite kurita acio. That is, au nio kiuria gikuya. So, bara na atu twakilukite, tibo bukarikite. And that's, au nio tukuyira ringi batu turi MCAs. So, batu tutakilukirie mbia twicie, cieta kwamba mamba ya urongo. Twakilukire ki department, uria iri na need ciayo. Na CEC neyete, na chief officer oke baka defend yari. Yeah. Lakini bea wita bari bwithia mantu opposite. Na bura wirane bura buri o, no monka bae answerable. Na the governor, nowe uka answer these queries. Nontu nowe the boss, nowe the CEO wa Meru County. So, makosa yakabwithika Martin, i makosa. Utumia kuuga Ngai twetherie no, mbeca ici accounted for in Meru County. Na au batu nio tukwariria, na nio tukwira Mumiru that mbia cienu ni iria ii, 750 million. Turi MCAs batu representative benu tukiuracia ciuria, inya babu batiri gwithwa bakiuracia atia? Ciuria. Nontu 750 million, Martin, mbia ii ki budget ii ya 2023, 2024, ii ngavana aendere ki MTF. Mbia na Martin. Cia kubwithia barabara cionthe Meru. 500 million. Ukwata bu? Yeah. Na ici urite 750 million. Na ikubwithia barabara cionthe cia Meru 45 wards, i 500 million. So, kuonania i double, in fact, i three times. Iria ikiumba kubwithia mantu ya yonthe, iya barabara kubwithia. You get that? Yeah. So, imbi nyingi muno, Martin. 750 imbi nyingi muno itethia Meru, ikabwithia barabara cionthe cia Meru, twekira bridge, tukabwithia barabara cionthe. Ukethwa 500 ni igomba. You know, another query, Mheshimiwa Mwendali, I mean, Mwenda Kirinyeri, kiri report ya Auditor General, ni ati michara ya county ya Meru, actually recurrent expenditure. Bwa mbere buru michara ni 46%, ikilinganithua na bura sheria ikuua 35% ni ibati kwithirwa ita ki michara. In total, recurrent expenditure yonthe ya Meru yetire around 71%, way above, you know, recommendation ya 70%, 70-30. So development yari 29%. Assembly ni oririe biuria bi mbere bikinya kiri Auditor General? Well, Martin, ukea kuririkana, ri county kwabutanawa na gukandikanwa arbitrarily, kana na Uria Mumiru ombikia kuuga kuriandika no kithokwanio. Kithokwanio. Kuriandika no tu kithokwanio, u tu, you know, ya buria woya wandika, nini, raffle ticket waciikira amo, kathukathuka uu, urakaa lucky isasa, isasawa. Iu nio process ya kwandikana Meru County. Na kubutana, of course. Nio muntu abutwa arbitrarily, Martin, na ukageta ari we. Nikumenya nku build basis ya nite nontu twina wage bill iri iguru sana. Nontu mbi number one, ukea kwa ile report ii, yuite, kutina ri, kutina system ya ariti ngugi ba Meru, tumenya ibanona, na bandiki na njira ikari una, na job groups cio ni ina, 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 ii. Ukethira kuthoma report boya, yakwira that details iu ititite atia? Itio Meru County. Na iu nio ni against the nini ya Human Resource Manual ya 2012. Ni against the Human Resource Manual. Now, Bwana Martin, which they said is not there. No, you see now, endi urenda umbira Kawira ka umbe inkulukie control of budget yakua manual, human resource manual na Martin. You see now, you remember this is a guy who has even vetted. CEC wa public service, awira no, CEC manual. Thikira, CEC of public, let us not to quote nonsense. Twa quote nonsense, Bwana Martin. Sawa sawa. Ka tu quote into ri, Martin. No, no, no. I am telling you, nkume CEC na i wakili, but let us not quote nonsense. I wakili naye na authority. But you see, there is an existing human resource manual. The fact that atikumenya na akwi arongoia atu na i wakili, itikumaanisha ibwo uma. Let us to substantiate nonsense. That was nonsense. So, ni to wire That was, uni ntimeo untu augire ni, me juzi Martin, utimeo ngambithia ri, ni tontu muntu akurongwa. And nontu muntu i wakili naku uti human resource manual iria itumairwa Kenya ri, twitikie nontu i wakili aua, ningi kwina fact checkers. They are fact checkers, Bwana Martin. You know, I'm asking nontu ndenda kumenya atiri, how does he work kutina human resource manual? No, endi uwe ri Martin. In your, uwe utiako indi wi wakili. But ubu no witikie gutithaira kwina human resource manual Kenya? I'm wondering. No, uwe ngukuria no witikia buru uti kutithaira kwina human resource manual iria ingaida na ati employees babati kurita ngugi Kenya? Itio? There should be. There should be one, and there is an existing human resource manual. So the fact that urakwatha, and that is why Kawira akwita wrong on so many things. Nitia nontu na ku receive kintu kiwitwa misleading information. Akawa misleading advice. Sawa sawa? Awa misleading advice nontu uramwa aithwania ni expert o sheria. Ageta agetikia ubuo kutina human resource manual, which is not true, Bwana Martin. Nukwona inya Auditor General's report ni kwariria mantu ya human resource mbi manual. Urenda umbire ndi CEC o mama kaume nkuluki inya ya antu baba bathithagia audit report ya uende. Nukwona? There is one. Now, kankwire ndi mbecha na ikurira. Mbecha na ikurira, nuikua illegal outfit iria nyingi ciandiki Kenya, I mean Meru County au illegally. One of them ni gintu kiitwa MDF, Mama Defence Forces. Those people are under payroll. Na ebe bairiwa through manual payroll. Na nukwailia uu, ndakwira ringi Bwana Martin, wailia report ii, and if you want me to quote, I can read it verbatim. No nkuthomere yo verbatim bura report ii ita atia? Ikuua mantu a manual payroll. Antu babati kwithira bekiri system ne Bwana Martin bakariwa through the normal manual, I mean, payroll system. Lakini au ni iburochora yuku nukona black book ira. Kasuku, yuku riria kasuku ria black, wachora, ugekira ruler, wachora, ukandika number 1, Kirinya Mwenda, number 2, Martin Gichunge Ondula, number 3, Ali Mwenda Murungi, number 4, nukwona? Alafu imbecha iana muntu airiwa ngiri 30, 30, ngawita ukeya wachaina yukune riria black. Manually, ibu bakuriwa uu. Na a lot of money has been lost. Ugeta antu ya bau bawitwa Mama Defence Forces, bari under payroll. Nuigua? Number 2, ugeta baba witwa traffic marshals. Antu bawitwa public service, Meru Public Service Board. Bekwia before committee inya ya implementation. Bekwia before committee. kinya ya joint committee ya JLAC na Labour, they alluded to the fact that antu baba witwa traffic marshals batiandiki through the right channels, na batareterwa bo babandika, na body ira yandikana, yandikaira inya gavana wengwa, ndereba na antu bau bangi bonthe, i gintu kiwitwa Meru Public Service what? Board, bwana Martin. Now, antu baba bonthe ibakuriwa mbi muchara. And many others, kwina into bibingi sana antu a Mofas bakuriwa michara Meru County through manual payroll, na batigi system ya mbi. Now, tukongela wage bill yetu yakinya mwanka 49, almost 50%. Na control of budget, ari advise nini yite kitha 30. 35. 30, 35 ariku, au kenda development vote at least ithira i 35, nini. Now, tugwita mwanka 49. Imbi mea anku katukuichiuria chiuria nite nontu wage bill ya Meru yiititie kiasi kiu giitite atia? Yiititie. Ikaruma mbecha cia development ikeya kiri mbi. So, bwana Martin, tutibati ku wish away the fact that some of these things, ukaya kwailia. Actually, report iriuga ati kiri michara iria yarirwe ya around 4.9, around 5 million iria yarirwe michara, kiri cio, no, 5 billion, nontu ni 4 billion 982 million 899 na thiringi 999. Kiri cio, milioni 110 ciarirwe through manual. So, you know, argument iria bomba kwithirwa benio, Mheshimiwa DS, ni atiri, some of these bomba kwithirwa ni casuals. Utina gutithirwa kwina casuals. Casuals batithirwa bari kiri payroll. You know, this will be, of course, will be manual. Bwana Martin, riria ukaigua muntu nakuria antu na the manual way of paying, au nubatiri wi muntu ukuthwania kumenya andi ukora tu, uyirite au. The moment weta ukuria more than 10 million, na tugome iba ukuria. Then, kinya akiri egu muntu uria ukuria utithirwa wi normal. Nontu ibao bao kuria mbia. Muntu akiajira mbia. The casuals. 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 Babaingi ibara contract cio ciare terminated. Babaingi muno. Bara bae itere kiraitu, most of the casuals. Contract yaere terminated immediately. Governor Kawira. So, baba ri 110 million cia Au nio turiende good. Batu ri, turari na issue impeachment ya Kawira Mwangaza. Ibiro twaririe mantu ya illegal appointment na employment. Na funny thing, Bwana Martin, twita through that report, twaire kuona kwina antu ba baite church, kanisa baite. More than that, bakuriwa mbi in Meru County. Na inya tukaurua baukuma kumirwe nguine. Tutimenya. Yangu kwira i mantu ya uma. Ukiethira antu baba witwa traffic marshals, ni antu more than 30. Ukamenya baandikirwe Meru, utua. MDF. Tutikumenya what is nguyo imbi. Ii witwa Mama Defense Forces. And in fact, Gogo ya kuinsinuate, bau kinya bo, you know, those are just, ni antu tu bachitite riitwa Mheshimiwa. They are not on Martin, they are on payroll, my friend. But ya tukwira twinayo. Twina inya payslips cio. Ya tukwira, ya tukumea batu, na itwirite Meru. Niyo twaendete Senate. Nontu those are illegal. Bena payslips na by, na In fact, manual payroll. Ri twetire the County Public Service Board. Yaugire that is an illegal entity, kintu gitwa traffic marshals. Batari consulted, na ukimea Public Service Board, niwe create bodies. Yeah, which we will talk about, no, yes. Kuonekana ko kwina andu kuma kiri executive. Bau abati kumea, antu baba baitwa traffic marshals bau. So, ukiawita kiri antu baba bonthe, bairitwa mariitwa different. Nga kwina support staff, senior support, iliali baba bonthe ni ariti ngui. Indi inya bamwe twinabo baba batwere information, bara baere dismissed. Nontu bakuria gutia ara bakwirwa. In fact, kwina kanisa iwe baite, na kanisa ingi ya Magambo. Bonka witaga kanisene, una aria wa mbi Meru County. Ah, come on. We are telling you the truth. We have fact, my friend Martin. Come on, mheshimiwa. Martin, bitugwira twina payslips. Washirika? Yes. Bakuriwa Na twina payslips. Ah, no way. Na tu motilele. No. Na bonthe baritwa senior support staff. Then ukethira the same church, babere ya kanisa. Paid for what? Good. Ah, niwe ndeto. Thikira ni bwana Martin. Actually, at some point, we followed up twethira mwana na ina, but the same church are being paid by the county government of Meru for doing nothing. Na batiariti ngui ba county. Batiariti ngui ba county, lakini iba kuri Martin bana. You see, thina menya. Who will do that? Come with that evidence. Who will do that? Kawira Mwangaza will do that. No way. Na ate ukuri who will do that? And that's why ukuona Kirainya, Mheshimiwa Kirainya, that's why ukuona kwina tussle between County Public Service Board, which is an independent body, na the county government of Meru through the governor. No kia kuona barua governor arandikire recently. Eku dismiss. Ne ku terminate contract ya the CEO wa County Public Service Board, which is an illegality. Atina inya power. Atina power iu. Nontu o lawyer oro kuera no mu advise. Arenda the CEO amuretera list ya antu ba kanisa bakaria bakiandikawa. Na in fact, kwerera twinio ira the biggest. Na ya tugwire ya uma, na Mumeru enda netiki kana are witikia. Antu babaite fellowship, kanisa baite, baria wa thirikari ya county ya Meru. Antu ba kanisa ya Magambo. Ashirika. Ashirika, yes, my friend. Na ya imantu yao bene inya payslips cia payment. Would you prove that, Mheshimiwa? We have the proof. Because this, any allegation, any, my friend, we have them. Na twina inya list, ndakwira ritwa endete Senate. We took a list of more than 50. Actually, they were 78, bwana Ali. They were 78. Inya thirwa mbici etere cia the kandi now. We took a list. Na twina payslips cio umwe mwana ina. Mwana ina and twari na somebody very smart. Ibaera identified. Iba kanisa ibaite, na hii kanisa ingine ya Magambo iko hapa. Na baretawa senior support staff, na nio ngwi bakuriwa. No tio one more less than 30,000. Yes. Almost, like between three, ibo 15, bare 15, yes, bangi 22, 15, 25, 27, mpaka 30. 30, around there. So, Meru, tubwira ishaga ona bukona ega twina andu. And that's why Eddie Martin, kuthibitisha bo tukuwa yuma. 10 million ni iri illegally through the manual 110 actually, payroll. 110 million. 110 million. 110 million. Iri muntu ugeya ukandikirwa mbia ciaku ukathanua, ukathanua. So, yatukuwa na urongo Martin. You know, Mheshimiwa, muntu no achuria atiri, you know, thirikari irio itwe ngui itwandiki twinthe turiwe michara. Na this would be a catch 22 thing. Kwithirwa atiri, you know, kweria ku balance, kwethirwa tukandika antu, because kinya kwandika antu is a way of, you know, empowering them, kubandika kiri thirikari. Tutikwenda michara yitie bunene, yet tukwenda antu betu bethirwa bena employment, Mheshimiwa Mwenda Kirinya. So, where do we draw this line? Utimenya kuthithia an illegality, nontu nukwenda kwandika antu. Sawa sawa. Number two, kinya ethira antu ibakwandikwa, kwina procedure iria ithiatairwa kubandika. Utimenya wita nontu wina achore na pastor o kanisa ina i, gutuika ni antu ba kanisa iu aki ibo ukoya ubandikae na ba kanisa eku. Aba bangi bo ba Catholic bakandikwa ndu? Ba Methodist bakandikwa ndu? Ba Full Gospel bakandikwa ndu? Sawa sawa. Ba Full Life bakandikwa ndu? Ba East African Pentecostal Churches bakandikwa ndu? No ngwata? You know, tutikurea, I'm getting it very hard, by the way, you get it hard, nontu iwe ukwenda, menya. Iwe ukwenda ku get it hard, no utikwenda kuelewa when we tell you that these things are happening. We have the evidence. Na inya evidence iri o, Bwana Martin. Tell me how I would understand muntu nakuriwa mbecha nontu bwa gwita kanisene. Lazima wewe Ona no mudei muntu wita kanisene no uria sadaka, no uria sadaka. Not me getting paid for going to church. Exactly. Ibu untu ri, wame utielewa. Inya batu turete kuelewa in the first place. Twaelirie document iu, twariarana atia? Nontu, how comes pattern iria ikuthia ta, either bethe ati babaite fellowship, iba kanisa ingi, kana ingi, nontu there were three churches iria cia feature prominently. Kanisa ingi cio ri, bukandikirwa ana benu ri? Itukweleano? Okay. Make me understand that, make me to understand. So, antu baa bairiwa, no, bairiwa bakirita ngui kana they're just ghost workers? They are just there, in ghost workers. Ghost workers. In ghost workers, uti ngui barita, ngui barita i kanisene iu bari baita. Buku invite EACC uchonkuna mantu ya. Listen, Bwana Martin, that is why we went to the Senate, Martin. Itukweleano? You jumped the gun. No, tuti ku jump the gun. Ti ku jump the gun. Gwita Senate ku jump the gun atia, Senate kiri ngui iriku? I think EACC ni ibati uchunkuna mbere kenda bwithirwa bwina ukuji concrete. Ah, Martin, listen bana. We kwauria kiuria ni tontu wage bill iri iguru. Na welezwa, urenda kwethinya we nukumenya muno. Na iba atugucokerie ciuria ni tontu wage bill iri mbi, iri iguru. Na nukwona atiri, Martin, Ankwenda kwelewa, mheshimiwa Mbeleza atiri, ya mwana wa class 2. At the end of the report, ya kaunti tana ABCD, umbire atiri, bura muntu ugwita kanisene akuriwa na uti ngugi yo akurita. Untimenya ni ati ni mwanku muria. Martin. You see now, kiuria kiu tuurie Kawira ndi mu invite ya. Okay, umu invite. Actually, I would love to do gichunki na Kawira Mwangaza. Umwike au uyo ntu ali aria, na undikire inya ndiri ariku. Ntikira ku debate Kawira Mwangaza uni. Then indi tuuranie ciuria biu twailenie, lakini umburie ni tontu akuria muntu nontu na wita kanisa ri. Uni me uti kanisa na ruurani. Okay. So, timenya ni tontu obaria, lakini evidence is there. Ni tontu Mheshimiwa Mwenda Kirinya kana DS butira report mantu ya kiri EACC iyo chunkuna. Okay, Senate nereanire na mantu yenu. Then invite the EACC. No, that is why now ndikwira atiri, Martin, you see, kinya we wa feign ignorance, report ii yumite kiri Auditor General. Ukethinya we utikuelewa ina report itite atia. Yeah, numite kiri Auditor General, but itikuwa kuri muntu awita kanisene ukuriwa. Listen, listen. Report ii iriuga kinya at the end of it, ki ugeta ki excessive wage bill. Ara kwandiki basis for conclusion. Excessive wage bill ii, ki conclusion ya, au kwa excessive wage bill iriuga, in the circumstances, management was in breach of the law. Ira uo kuuga atiri, antu ibabati gwita atia? Kwandikwa, which I do not deny, Bwana Martin. Antu ibabati gwita atia? Kwandikwa. Kwandikwa. Lakini ri, kabandika wa utheri uu batina procedure, iri advertisement yathithirwe. Itwe twina qualifications cia uwe kenda withira wi ngwine uri, tukuthiatira number one. We have not followed all the law. That is why bakuuga atiri, the management was in breach of the law. So, there is nothing Martin umbikia kuuga, yumbikia ku justify mantu ya antu kwandikwa arbitrarily, kana kubutwa arbitrarily. Nontu mbi kwina procedure iria ibati kuthiatirwa. Kethira ni MDF ukwenda gwikira ki sheria, andika proposal umikie ki Public Service Board. Public Service Board iregularize body iriku iu through ikwandikire bo through the right channel. Channels. Na i competitive. Utienda, utikira muntu kiri MDF, nontu ena mwiri umunene na masu. No mwanka kinya MDF nio ikirwe qualifications ciawe gukuma ki Mama Defence Forces, sheria ikubithwa ni Public Service Board, ikua ugikuma ki Mama Defence Forces, either withire wina masu, wina kibara kinene, uregi, ukari ura ukari, then bae antu bara bena ibara binene bonthe ba Meru bacindane. Riu baukuma ki Mama Defence Forces. Kana ki traffic marshal, traffic marshal bara ngakuria we nate bandandikirwo mbira. Kana tu o Martin, eh? Nontu argument tukururia. Nake antu bau bamea kwandikwa. Ikio kio kiucumbura mwanka thaa ii. Gavana neejire andikana. Na funny thing, Martin, kuma araukuma. Kuma Kawira Mwangaza ara gavana o Meru. Uti employment ebwithwa apart from replacement ya arimu bainya bataani salary. Iba babwithairwa replacement ba ECDE. So uti employment ebwithwa kuma ara gavana. Now kiuria, why is it that the wage bill now, kiutongeria bwa muno uti kwandikana? Kwina queries about the same. In excess ya 110 million. Itumairwa kuriwa antu in manual payrolls. Iliali utinya muntu ina contract. Itwibwe kwi contractors baandikawa on. Imbia, ndonthe kwina employment. No munka ithwe i transparent. No munka kwithwa kwina accountability. No munka ithirwe i competitive. Baa, abwithirire itwa single sourcing through the back door. Akila County Public Service Board, eyaandika antu ba kanisa eke, na kanisa cia acore bake. Na in fact, Martin, tukibwa ukiuria nontu tutaitire ki EACC. Twambiririe ugu. Baatu ara twonere tukona utethio bwi bwa mbere. Twetire Senate. Twabeeleza kwina illegal employment na appointment in Meru County. Right? Yeah. Na county unonere yona kura inyingi muno. Kwina report bonde EACC ni ukweri in almost 48 issues iria ikuraise within Meru County Government. No kwira ibu buti bumwe abo. To munka nayo twetere yeye. Nontu no buge yeye nyabu. Nontu issue imwe kwibukira inya kwira kwi umwe wonere ina na mwana. Mwana wandiki below age. Ati kwa ninya 18 years. Jaba tu twari surprised. How? How does it happen? Lazima twira Ameru, bakona MCAs baega be bantu. Batwi aturomi kidete. Na batwi tutukarite into bia kaana ka Meru. On the contrary. Ndega nere mami wenu atijire, batwi tutukaritie. Na reality is that na Ameru bakambiria kuona, na bambiria kuona baka appreciate the 56 MCAs baba baromi msimamo. Na yawi yamwe issues ira tukuona Meru, uti thirikari Meru. In fact, tuwe banana, it's a banana county. Nontu sheria itithiatairwa Meru. Waibwo bura kwenda kwethia ukethia, waibwo kwandikana ukandikana, waibwo kubuta muntu rwari ukabuta. Antu baba batikurita ngui bai floating. Directors. Directors ni antu bakura almost 200,000. Twina more than 20 directors bakura micii. Ukuibwa inanga na ibakuriwa? Kwina Doctor Ellen Kaberia, ari director ECD. Ari ana uthe. Kwina kina Murithi. Kwina baingi utheri. Baingi sana. Nontu from a director, ukaigua muntu i director of fleet, ukiona mwe ugethwa town admin, muntu uria uti qualify, agethwa director fleet. Muntu uria nakwenda wambe uita mbia ciake, ukoya director fleet, wamwithia town admin. Currently. Kwenda ukaita mushara uke, you nama to that level. Ari. Tukagendelea kuria mishara. So that's why tukua Meru, i Shakahola kind of government. Ni nthu tu. Ni magic. Na vipindi. Ni iria yetawa ri government by magic spell. Yes. You know, some things don't even add up. How director ai mucii. Then ukoya muntu a junior employee wamwethia ariku? Wamwita acting director. Riu indi iliali muntu uria ukuria mushara. Uu muchara ywawe, muciari uti na ma number one. Lakini uu uitithirie, no kwa waitithie ywau, ywawe. So essentially, so, no kambecha igaitia na wage bill iitie, Bwana Martin. You know, I tried very hard nkibanga kipindi ki, kwithirwa twina maybe an officer wa county government ya Meru, kana an MCA wa kuma rutere ruru rungi, but nti succeedire. All the same, tukiendelea na rwaria ruu, na you know, kwi Mumiru wo kari nthi aitwona thaa ii, mheshimiwa, na nakuriara atiri, mantu yaa yonthe yekarika ri, yekarika under the nose ya MCAs. Mumiru uyu atumucokerie. Tumwire MCAs ba Meru, twambirie kweria the first 2 months, twambirie impeachment. Na mieri ana, ili, riria antu bambirie kubutwa bonthe, na twona into ici rijari ku, twambirie the first impeachment, era umwe court. Twite ku the second impeachment. Munka Murungu atutethie twakinya Senate. Tondu kinya Senate, bwakarika bo bwakarire. Tweya ringi twambiria another impeachment. Nontu atukwenda utethia Mumiru. Tumwira muntu utu inu ai muntu onthu tu, na atikumenya anything about governance. Na nwona inya Senate akiuria ciuria about governance. Akaremwa inya nucokia anything. Ngwira nene ikurira na kuria sympathy. Na ibi atumire tucokerwa mpanga yetu, na tutina thina. Na atwira Amiru noka tukuvumilia kurianira mpanga yetu twinthe turi Amiru. Na mbira Amiru, it is very hard. Na Mumiru i muntu buru ukilukirite thinene. Kwatho ikaria Kawira Mwangaza na Murega Baichu. Mumiru nakwatiri kwa hardship allowance. Nontu maisha mau muno. Ida Murega Baichu akumbira kiri mantu. Nwe advisor. Principal. We no, that is the word. Nwe principal advisor to the governor of Meru County. Uti ungi athikira cia. Very quickly, Kenda, I told you, I told you, for example, untu twacoka, me, there are a lot of issues, yontu ira transfer mbecha ki yontu Kaguru, ki MCIDC, ki Meru Revenue Board, tutirariria au na nio wamba inya bwingi. Let's do this, but mbere woya thimu, ka nkuurie kwa mfano, nukwona antu bo baukua ni mantu ya nchobi. Nukwona bura national government ikirite efforts, especially CS Kindiki Kithure na the deputy president Rigathi Gachagua. Nukwona the efforts ira bawikira towards kurwa na mbi. Batwi county assembly Meru, bill ni yaire ya Alcoholic and Drinks Control Bill 2023. Twamiairia na twamithithiria the necessary amendments. Na twamikulukia. After turi umikulukia, gavana nabati kwithira ari ume assent. Kana ari akume assent yontu aregete, amicokia na memoranda, in form of a memoranda, akiuga clause ii na ii change eni bubithie uu na uu na uu na uu na mbi, twamiairia ringi, tukona kethira bira akuira ibiku make sense, twamikulukia reya ili. Gavana mwanka thaa ii nontu atathoma job description yewe, mwanka thaa ii atira assent bill iriku? Na ntuku ciathira automatically gikambi, sheria. Gikaa sheria. Now, ikathira automatically atina goodwill nio. Antu toka bakendelea ukuona nini, na bangi bakiria winthu akendete obarita onanie buria wita atia, aukea. In real sense, sheria irio ati wikira kirore, yambiriria kurita mbi ngui, na county assembly yo ina kikio kiumia kia bithatu indi gikuthirania mantu yaiku, yau na afwandirwa. Kawira Mwangaza, nite nontu utirekira signature. Alcoholics and Drinks Control Bill e 2023, na ira afwandire kiuwe, ntuku 14 niretire atia? Nirathirire. It is a shame, governor. Antu baba bagusi baba Rigathi Gachagua indi baikua utireta bura bakathwania atia? Bagusave ringi to wita bura? Okay, atibwira tukua kiri Facebook, fan page yetu ni Weru TV, turi live kiri mutandao ya Facebook, turi live kiri Weru FM 96.4, turi live kiri YouTube channel yetu, na turi kiri TV cionthe cia free to air, of course, turi kiri Go TV, turi kiri Zuku, turi kiri DSTV. Unaweza tuona kuntu kuonthe umba kura kuonthe umba kwithirwa uri nthigurune yonthe. Na kiri Facebook, Honorable Mwirigi Kome arua, "I'm back to Gichunki, salimika sana Mister Martin." Asante Honorable Mwirigi. Arua, "Salimia viongozi wetu na tunawapenda sana, but watu wanatuangusha kidogo. Why Igembe MCAs are complaining about the visit of some people of Igembe to see the governor? If those MCAs failed to lobby or bring any development to people, let the people themselves go to the governor and address the issues. To Honorable Kawira Mwangaza, wapate maendeleo. MCA kama walishindwa, wakae kando, wananchi wajitetee wenyewe." Yani mantu tukithwa tukiariria, by the way. Mithika Soledad arua, "Hello Martin, now that the Auditor General report is in public domain, kila mtu abebe msalaba wake." Honorable Mwirigi arua, "Ndakumena itiwa ndakwenda. Kuna time hao MCAs wataona uzuri wa governor, but sisi wananchi sana sana tuko tayari tena kuendelea kuenda kwa governor bora tupate maendeleo." Kwina ukuitwa Masi Gichungi arua, "From today I'm a Baite Fellowship member. I beg to be put on payroll. Anyway, dunia, simama nishuke. I'm tired of being American." Felix Muriungi arua, okay. Somali comedian arua, "Hello, Weru TV, locked in out Kengu Massive." Simon Mugira arua, "This was the right time for the MCAs to impeach the governor. The audit report is really shocking. The taxpayers' money has been misappropriated and development projects have been witnessed in the whole country." Cyprian Murangiri arua, "Following, but it's good for reality to be spoken. The loss incurred by compensating people withdrawn from the office in Governor Kawira's regime is much lesser than the one wasted in Kiraitu regime. Remember, Kiraitu withdrew almost everybody after Governor Munya left office before the expected period, and they were all compensated." Oxygen Mwarema arua, "Religion is regarded by the common people as true, by the wise as false, and by rulers as useful. I rest my case." William Koja arua, "Hello, Bwana Gichunge, hebu uliza Mwendali, sisi watu wa Igembe tutakaliwa mpaka lini? Watu walipewa lorries kucome Meru kama locust, ati ni Igembe delegation, who were they representing?" Newton Kajuni arua, "Hello Martin, I like how MCAs Mwenda Kirinya is articulating issues. We can't tolerate ignorant leaders in Meru County. We as student leaders, we are waiting for the bursaries to be issued as they say this week. Tunangoja tuone wanapeana namna gani. After there, we shall know what to say. Salimia Mheshimiwa Kirinya, he is my political mentor. I love his confidence and factuality in addressing issues." Katwike thimu ithatu. Hello, Weru. Weru, hello. Hello, Weru. Hello. Hey. Hello. Hello. Yes, sir. Please, waturingira thimu ni cia sauti ya TV eku kenda tugwatanira. Hello, Weru. Weru, hello. Hello. Hello, Weru. Hello, Weru. Iwi. Bareku. Uni mbwi kabisa mukuru, turari nao. Geoffrey Muthenya Kanti, Erendi Kanti. Yes, Geoffrey. Etheria viongozi bau Mwendali na Bakirinya. Bauketheka sana. Kere antu, ni antu ba maana na itubendete sana. Iboturwira. Na Meru na ma ina arume. Iri bana, atiri bura nkuu ari bundi. Meru ititirite antu aya. Na itunge tujara cia moto twitirite. Sana sana batu antu bembe. Tukarega tumenera ci thirikari iria cionthe cia bana Itungi. Ndaithiria ni atiri, ita rimwe twithatua ba Rafael Itaremunya kathoma nkathiti. Atari na bakuthithia. Ngekwira ayuke deputy wake amuthanye ngui. Atutikira, atona thai Mutuma na inya ikathirwe muntu wa utheri. Bwana Isunge muntu witwa Kawira. Thina ikitie Meru County. Na batiembe tutikwira twita cia maendeleo ya Kawira. Nontu twina haki ya kugitirwa ngui. Indi kimwe 2027 ri, Isunge. Ukethira antu bocio, tuonage antu bocio kana Ensenge Primary School kana Mugenti. Tukethira ndebe ya Kawira, tukethira ballot box ya Kawira, gwo turingira kura. Tikaba ko mwara kura, tikaba ko muringirite kura, indi gutwika ati mwa maendeleo nontu mbuthuri. Ti Mwendali njia. Ti inya na ti Josephat Mugambi bana Isunge. Bau bakomana na batu tubati kwona haki cietu bana Isunge. Amwe ntura na antu bosu primary school, Kawira ntu ingi ndaigua etangaza bora okundania ucuru. Ni history, ti ntu gitawa ucuru cukuru na murongo. Ti maendeleo yo tukwona yawe. Nontu ethira nakumenya tukethira box, atukethira box ya Mwendali, twithire box ya muntu witwa Kabako, twithire rais, twithire MP, na ngavana ekethira irio bwana Isunge. Kwa hivyo, gakwithira nakumenya kabisa, bwi tukunindi maendeleo. Akosana kiritu nakosanite aba baingi atarutange. Ira Mwendali e munini wa speaker, na bakiri inya ora bakarere wonka. Batikire mwekuru seneti ringi etacoke bwana Isunge. Thank you, Geoffrey. Twakara geka tu na Muroi Meru County, nontu turona eka turwawa Muroi Muganga. Twoya. Okay, thank you, Mukuru. Hello, Weru. Sorry. Hello, Weru. Weru, hello? Hello? Hello, Weru. Hello. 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 Yes, sir. Ata Martin. Uni mbubi bwana Basa. Hello. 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 Basa, ingukwigua. Martin mwa. Ibwa muno mukuru. Kethia, kethia, atongeria bukethia Mwendali. Bauketheka. Na Mwenda Kirinya. Bauketheka bobele. Mbitagwa Mbwiri Basa kuma Ruiga. Karibu sana mwana Basa. Nthikirite, Martin, nthikirite mupango uria bwitite aju. Lakini uriku nkwenda kuria kiuria kimwe. Ukeja kuona king'ang'i kiuma rujine. Giakwira atiri kiajitue. Niki nontu ukania king'ang'i nikikara rujine. Antu bau ba Mwendali bakara na aria mbe mantu jau jonthe kwi bakiaria jari. Niguo bakumenyithie kwenderea kaunti-ini. Nagwe bwana Martin wetu, wikara jeko turetikia. Wikara jeko tigwitikiria gikuri kiajitue. Ni king'ang'i gia kwira. Ni king'ang'i gikua. Nandi Martin. Atuge atiri. Matije mukuga jakia ruthe mwe jario. Ukoja kuona igita ria kinya ria audit general gwita statement yewe. Gutikigiria tubati kwariria because it's final. Yeah. No muntu amuria kima kia bionthe ja thirikari. Guti muntu ubati ukaragia rari kintu kiria kibati kabaeja gutemu bakerwa imantu jonthe barekebishe na baria kurekebisha kabaritangagwa. Na ja Meru nandi jakarega kuthithua, jakathithua mwe, Martin. Nkwona kuri antu bakathitangwa ni Meru County. Nontu bakwithira micambo ijo urite nya ya kiburi. Kwina gintu kingi nakio, gintu kingi kiria kia bwana Mwenda bakuga ira. Na mantu ira jaritie kari Martin. Hello? Ingukwigua mbasa. Mantu ira jariritie kari Martin? Mantu ni ja ng'ombe. Na itugite kwithirwa kwina framework, nikenda tukamenyaga muntu uria ukaewa ng'ombe agacwagwa atia. Ntuku ikurathima president gavana, inde igwe kwi komiti ithithitue nturene. Urika ndungame nduge, utiona igwa na utiona una. Na utiona una igicwa antu baria bakaewa ng'ombe. Inya ntiji inabaumaa. Secondly, ng'ombe iji ciongwa inaigiragwa, inakiuma. Kuri andiki itikiita ikarumwa kana ikaiguragwa igatinda kugurwa na rujo bakareterwa. Riu iji tukuona mwaka kwithirwa kwina framework. Kenda tukamenya antu ba nukubathithia mantu jau. Yaani, ni kuri kingi ndigirwa kerwa, Martin? Ndaigua kwerwa aana ba cukuru bakunyua ucuru. Uni arambitirite ni ati ndaigua kuria goro. Uti inya cukuru imwe ndaigua ni kunyua ucuru. Na baria macukuru ikunyua ucuru ibaringa imwe na batwire. Batwire cukuru ciao ikunyua ucuru. Tontu tikio ndirona na indageria kuria ndaga. Na ikaja kunyua gwiki ikunyua. Niki nontu ingi itigite jana bagwetikia rwigi itikunyua cio. Ni kwa nini? Ai nontu kuuga mantu jamwe jabati kwithirwa jena mantu jamega ja, mantu ja gwitigika. Na ngavana nabati kwithirwa aki appreciate inya atongeria bangi. Tontu ibo bagwitanira abo ngugi. Nukwona ja mantu jaria japenete last week but one? Nukwona Senator Mbiru narete ndawa Mbiru Hospital. Itwabati kuuga ngavana ukirite na kantu gakanene kamwira ibwega bwana Senator, nontu butwete ndawa ndene Meru. Nikenda inya wakwona nguvu ya gwita ucwa ndawa ingi aturetera. Tontu ndawa itijite nontu bwa Meru. Nukwona nagwita akathomithia twana na Kamashinani Foundation. Inya ndwateta atiri ti kwa ngavana, inya ngavana kenda etera antu ba moral, na batinya kumupongeza mura nukuthithia bwega nontu bwa kuthomithia twana tutu, anga kugwata njara ngucwire ikundi bingi bia bigautetheria. Ulisikia wapi? Kintu kimwe kiria kwona gikioneka. Athithia kiuga atiri Martin. Ndene Meru County, ugori mukari mutindwa. Embiji urakurukira kiri gitagwa Ntere Park. Yaani kia kiathirwo ni gavana Munya. Yetu bingi mono na micuru ya twana na mbio. Ukithukinya kieni kiu na gukuria ja Martin. Urigari ngi kwendelea ku. Miti ikitirwe. Igwite na ubiani na ina ubiri. Into biria bionthe biatumairwo micuru ya twana ni agitire kuria ni Reverend Rice. Guti gintu gikuria. Na ndukire kuuga ni Meru igakara ou. Muntu aja athithia ungi aja kutharia. Andu Meru County ni toge kieni kiria nio recreation center, nio antu benda kunoka. Nio wetaira mantu jaku uria uthiri ugeta, ugeta, ugeta kieni kiria ikinyithue. Kingi nakio muthiene, indionere kairi, miti ni yandirwe Meru County kairi, o uria ira kiria itwaandite. Indi aceka igoro, ndethira miti iji nirambiria kuuma o kairi. Ka tugeta aciara tukahanda miti ikoma, tugacokera kairi tukahanda ikoma, na miti iri andu thano. Athire ngiuga ndiri Martin. Ndikwenda kwendera mono. Andu baria bege banya mbene. Mono mono baba mbere ina kenda ya mbene. Andu banya mbene nabo bugatuika uti kuona kana uti development bukuya Meru County. Kinya ugoti butibati kuria. Uria ugoti nari kuona unduma. That is money. Okay. Twatuka kenda antu baria bari ugoti baikirwe unduma nari ri. Nikenda bakomba gwita bwega inya. Thank you, Martin. Thank you very much. Asante. Na mantu ari ya Ntere Park, actually, kinya yo yari captured kiri report ya Auditor General, tukethwa twijarairia in a few, lakini ka twikie thimu ingi itile, alafu tucokere. Hello, Weru. Hello. Hello, Tunga. Hello. Ya, indi ni kaunti Thangatha. Sorry? Indi Meru County. Igwa mubika wa uni. Ndiuria umbuye MCAs bau baria bonthe mbendete muno. Na ata bakaveta cashiers ba dispensaries na watchman. Babu baitangwa dispensaries. Bena medi. Nitakuwa ibatithia antu bau. Ikenda no at least nukumichwa bathomithia ciana, lakini barite zimeto no gibone chonge. Mbona batichoka gicigo muno, lakini kanchokerwe kiu. Sawa, mukuru, thank you. Asante. Good one. Hello, Weru. Weru, hello? Yes, sir. Hello. Hey. Yeah. Ati, mukuru, tuniire sauti ya TV yaku kenda tugwatanira, bro. Hello. Eh. Ya, Martin. Ui. Salama? Kabisa, mukuru, turari nao. Eh. Turari nao. Turaria na Dubule kuma Giothina. Dubule, please, nicia sauti ya TV yaku. Eh? Nicia sauti ya TV yaku. Hello? Oh. Hello. Iko. Ui. Ui. Kabisa, moyo, kari atia? Ui. Twina muchore oku mwenda kiri inya. Ui. O mama. Mama, uyu amejamanya yawe. Wa, uyu ameja mumu. Ameja ya mumu. Uyu baba ame ya. Ya mujamanya. Awe minya, majiba amwe. O amwe. Ao amwe. Ao bamwe. Ama ya, iyo bewe, bewe, bewe. Mbeje iu wela wa omujebe oyo mwe. Aja wa, aja baba, aja baba. Abe, aji ba ya be. Wela wa, mbeje iu ya, omujebe no. Aya, omujebe iyo ma, ya. Au imwe. Micemanio ii. Micemanio ii, o. Mbeca iu. Au imwe, uya ya minyo imwe. Au micemanio. Mbeca iu imwe ya ii. Ya Juma. Ya omu ya iyo. Ime ya micemanio. Ime ya maoya. Ameje jibu we nya wa iya ya pi. Ama wa ya omu me. Iya ya pi yo ime ja o ma ya. Ai. Ime ja je o ja me o. Jo ya, ya, ya. Ai, o ya, ya. Ama bwe yo ya, uma ou. Ai, bwe yo ya. Aba o ya, maji, ai. O aba ya, o ya, uma. Thank you. Aba, ai, wo, o ya, wabo. Sawa. Ai, bo, ai. Asante. Ya, ya, wo. Thank you. Asante. Moyo aibwira abo ate kuringia ituma na bwakira na bwakira. Of course. Tueta soon, right? Sure. Now, ankwenda tuolelie mantu yari kiri ya, Sorry. Mantu yari kiri ripoti ya Auditor General still. Mheshimiwa DS, tukaririe mantu ya ndiunga ya antu ba delegation iria yumire Embe yete kwa governor, because you've been very vocal about it. But first, kiri ripoti ya Auditor General, nontu ikwetwa ni, I think ni Basa weta mantu ya Ntere Park, iriuga irregularities, new arboretum block, Meru Municipality Park. The Meru County Government nayanire contract ye kwithirwa ikiruci kiani giki kia Ntere Park, na contract iji yari ya milioni 8,940,000 na thiringi 143, na kiri first payment kana marii ya mbere yaria yarirwe ni milioni 6,319,000 na thiringi 617, lakini kuringana na ripoti iji, mantu yaya niyo yatiirwe kianine kii bwa mbere bururu, electrical works kana ngugi ya stima kiri nyumba ya ikwirikana ati ni coffee house itabwithirwe is a while, nteta kianine kia Ntere, but barua ati mirango iria yekirwe kinya yo itekirwe bubwea, fencing itabwithirwe, walling to the coffee house was not properly done, interior finishing to the coffee house was poorly done, the contractor was not on site baita kuona, accessibility to the general public, by the general public to the project upon completion was not possible as there were no roads. Evidence of monitoring and evaluation in form of reports was not provided. It was not possible to confirm whether the contract was secured by performance board, as the tender security from the insurer was not provided. Na untu bura mbasa kuthetaira ni ati building materials kana into biria bioka ibatirwe on site. Those are some of the issues ira Auditor General ethirwa akiweta, but mbere tukinya au, Godwin, no, Zakayo ariuga atiri, mheshimiwa, arikwira, the liquor bill was rejected across the county during public participation. Why did the assembly pass something that was rejected by the people in public participation? Zakayo, ina public participation ya mbere. That is question number one. Nontu public participation yahapenire in over 17 na nyamu ira halls. Na report iu menya tikanenkerwe ya public participation, nona nate antu baugire. Number two, nwikirwe ndauga report ii ni yakulukirwe na the necessary amendment. Kamuthomethie kidogo. Ni akulukirwe na amendment. Amendment ii i mantu yara wananchi bauga gi public imbi participation. Participation. Beta bauga kwa mfano, area fulani, tuge ni kethira ni charges ira ciwikirwa in terms of fees na mantu ya yau, bakauga ii iri iguru sana, adjust ciite kiri mbi, kiri. That was the basis ya public what? Participation. Ikenda antu bayana maoni yoo, bura bakenda bill ii ichinchwe kara. Kuu nindi twamikulukirie na amendment. Ti kari uria ekari. Nontu amendment icio antu betire ki public participation bauga atiri, ba turenda uu na uu na uu, na ti uu ku proposetwo ki bill iriku. Ii. Nao, mantu jau baugire, iyo endi twoyere twa amendi bill bura ekari twa amendi ya conform na bura mwananchi augire ki public imbi participation. Participation. So bill, Bwana Zakayo, yakulukirwe na gintu kitawa amendment. It was passed by amendment. Ibo nontu twamikulukirie, itakulukirwe kari waura. So I hope kiuria kiawe ki well answered. Asante. So, na agaikwe nokwa, nontu bill ni a capture spirit ya mwananchi bura ugite ki public participation. Thank you. Godwin's Muroki Rua. Hello, Martin. Today's show is just amazing. Ignorance cannot be used as defense in the case where one goes against the law, as the governor is trying to do. When I grow up, I want to be like Kirainya Mwenda. So, katwari mantu ya kiani kia Ntere. What was the plan, Mheshimiwa DS? Atwire ndi tu muthikiria uria ukwaracia about Ntere Park. Nio Meru Municipality Park. Kiuria kiake kiria. Na in fact, ni imwe ya report ira iretete mantu Meru. Nontu kiani kiu kiatengeri 8.9 billion. Kibwithua. Lakini maajabu, ki report ya Auditor General, irua milioni 6 na ngiri 300 na iti kwa accountant. Na Martin, ringi tukwira report ii ni authentic. Nukwigua ni qualified report. From the Auditor General. Na nendelete akeleza mantu yaria yatabwithikite. Na ya utuma yonania mbia iciurite almost 6 million. Na twira Meru, icio thina iria twinacio Meru. Contractor uthanirwe ngugi iu. Twenda kumenya nuu. Nontu itukumenya contractor baba bauritwe, babwithiritwe single sourcing around. Purposely mbia iriwa. Na buu ibo mbere yake. Ndi Ntere Park, antu ba municipality ibo batiri utura. Bukauria contractor werwa ngugi ya kubwithia kiani kienu na 8.9 million. Nontu uti ngugi ya bubwithirie. In fact, ukiawetera kiani na kiu nya thaa ii Martin, no ria roke kari. Kiti sawa sawa. Na mbia ikuura 6 million plus. So, Martin, utwira tumbia tu kidogo kidogo, ende ntu mbia ciekwa ri bwana. Yetha cionthe ikari uu. So, antu ba municipality, na Ameru bonthe nontu au kiani kiu kibwithi gutwika nio tukauruka, eh? It's a recreational facility, amenity ya antu ba Meru. So, 8 million iweta. Na ciitite courtesy of Kawira Mwangaza. So, Ameru ibetie mbia cio. Okay. Mheshimiwa Kirinya, you know, ndirona report ya control of budget. Control of budget kiri Mumiru, kethwa nti wrong, nwe usaina mbecha itumika, nwe wa, ini, ba anenkirwa budget, nwe wa approve, right? Yes. So, araugire ati county ya Meru, kiri report ya nusu mwaka ya 2023, 2024, araugire ati county ya Meru yina improvement ya over 400% ya absorption ya mbecha cia development, to be precise. Araugire ati kuma kindu, I think, 70 something million, mwanka some, it should be 200 or was it something? Lakini yina improvement ya 400, over 400% ya utumiri bwa mbecha. So, Mumiru arichiuria atiri, matheta yaya riuma na ringi kukia kwithirwa kwina improvement ya 400% ya utumiri bwa mbecha. Martin ri? Yeah. 23, 24. Na report ii tuku discuss ni ari? Ii tuku discuss ni 22, 23. So, turekane ndi na ii tu discuss ya. No, it was just a by the way. It was just a by the way, ou, menya si, to wendi ni ukila ki the issue ya control of budget. No twite ndi turekane na ii for now. Twite tu discuss ndi nio report ya control of budget, nontu nio inya yo ina issues ciayo, very weighty issues. Yeah, of course. Which I told you also, indirailirie na mbi, na ugeta ki, nini yu itwa the absorption rate, eh? Still, ukethira inya yo ina so many questions. So, I don't know whether ndi tume discuss kana tu, kana maybe ni turekane nio. Ni no six, ni no ciuria bibi biumba kwithwa bikiria, no, of course, kiri we, kiri auditor, I mean, kiri control of budget, we ati kuolelia, kwethirwa mbecha ni ciatumikire kana. Na Martin, yeah, ukunenkera mbecha wita utumira is one thing. Na ara watumira is another. Na utumira bubwea ka bubui is another. So control of budget, au wa Meru ndareleasire mbecha iria nona, na inkona iciete committed. Kiu, yani that is, iu nio ngui ya mbi ya control of budget. That uni Martin ndakunenkere milioni 1 wita utumira. Na no atumire uti balance ureta atia? Watiwa nio. Then Auditor General nwe ngwewe. Ikwailie ndi, inya utumirite, inya mbaya 1000%, utumirite ati endi iria akuyakwira atiri, Arboretum, wi witwa Arboretum, ni ri already milioni 6, na uti ngui wita atia? Ikwoneka. Iu nio ngui ya auditor endi muchunkunio mathabu. Control of budget uti mathabu achunkuna ke ya akaua. For example, akiayana the last nini, nontu no aileti inya mantu a pending bills yaria na ntene, nontu utirauria kiuria kiu, which I can see, we have an hour plus. Almost an hour. Okay, akwailia ki, for example, the pending bills, which amount to about 1.4 billion. Control of budget aina kiuria akuuria. In that, Uori wa mbecha iria ci qualified kuriwa is about 400 and something million. Urenda utwonia over 800 million mbecha iti, it's not payable. Then twakuria nite untu iti payable, uwe uti na evidence ya kwonania nite nontu mbecha iti payable. The only thing you can give is nontu ciari cia regime ya Kiraitu, ibu untu utikwenda kuria antu bau barita ngui igita riau ria Kiraitu, ukaulwa Gavana Kawira Mwangaza nyawe kuria antu bakurita ngui regime na yeku, no kauma. Sawa sawa, wauma indi urakeya ri, eya gavana Kirinya kana eya gavana ungi urakeya ri, abaria nontu baritirite Meru ngui through nini eku. So, ukeya kwailia, especially ki mantu ya Auditor General report iria akuria, na mantu a control of budget kwa mfano, as we speak, Martin, there is in excess of 800 million in the CRF account. Iti committed. Na ati na njira ya uci commit nontu one, na arere kureta gintu gitwa supplementary budget. Gitumi ati kwenda kureta supplementary budget ira, Martin, ukeya kuria, uti wa kuelewa ni tontu ati kwenda kureta mbi supplementary budget. Na nitia, one of the issues I suspect ati kwenda kureta supplementary budget nontu ya mu force kuria pending bills. Much of the money ki CRF account, 800 million. What is a CRF account? County Revenue Fund. Ino mbecha ni ciauma ki treasury. Ciikairwa ki County Revenue Fund, itawa CRF. Ciekirwa ki CRF endi, nio endi ci distributaira. Tuwe CRF ni umwe na ri, ni umwe na Central Bank ya county. So mbecha ciauma naara, mgao wa fedha yauma naara national government, ciia cionthe iga consolidatwa ki mbi, ki CRF, County Revenue Fund. Cia consolidatwa endi ki CRF, endi ikan distributwa ii cia kuria bi, ii cia kuria bi, ii cia kuria michara and stuff like that. As we speak, antu bakethira batiri muchara yo, na mbecha already ciri mbi, ciri accountine. But Kawira has no way of spending this money unless arete kintu gitwa mbi, supplementary budget. Now, ki ukewite ndi ki report ya control of budget. Nio yakwire ndi itutumire 800,000, kwa mfano, ndi beya ki another quarter, the third quarter ya the financial year thaa ituri. Ikwire itutumire 800,000, na 800,000 iyo absorption rate nirenamire na 100%, nontu mbecha itakomitirwa haraka bura ibati wita ati ukomitwa. Now, as of bura mbecha ciri ukomitwa haraka kana mpala, as of whether icia committirwe the right way or the wrong way, iu ti ngugi ya control of budget. Iu ni ngugi ya Auditor General. Endi to differentiate mantu ya yaili, Mumiru ata confuse, aerwa ati control of budget na kuwa absorption rate iri iguru, yet babu bakirinya ibo kutheta au TV-ne, bukiuga mbecha icio utumirwa mbi, icio utumirwa ubu. Those are two different nini, iye iguru na muthenya, control of budget na Auditor General, bau ni antu baili ya rui na mauta, bitiwatanaira. Yes, Mosh. Yeah. Mea kwina kintu gitwa reality. Mauntu mea kwiria ku run away from reality. Reality is mwaka wa 2023, 2024. Ward almost 40 uti ngui iriti kuo. So we are surprised. Kinya tukwaria thaa ii. So ni ward itano akiri. Yes. 2023. Bara bawonka, bakinyiyira. Kinya ara turi thaa ii, bursaries. Maajabu. Bursaries ita released cia mwaka wa 2023, 2024. Ira ya na cia mwaka uyu, ira ya kana ira ki Ira cia cia 2020, 2022, 2023. So we are talking about mwaka uyu kuwa, ikugura kwina absorption at the rate of almost 400. Let me ask. So, bursaries. Kamburi, ni tontu bursary itenenkaniri. We are in the last month, yes, ya quarter two, quarter three. In fact, mwaka yo 2023, 2024 atwitite kuinga by 30th June. June. So, twatala mieri yetu ni like 3 months. Ririkana mwaka yuyu ra mbia cio iria ciacendukie MTF. Ririkana mwaka yuyu na magic. Na ward iria nya allocation iria 15 million. I 15 million iria ward ciari cia allocate ki development. Ndakwira only like four wards cienjiri barabara. Kinya ward iria cia bara bawonka batona bursary. Tukiacia. I barabara aki cikuritwe ni kintu gitwa MTF na kuonka aki. So absorption iyo niyo twi concerned nontu kwina reality. na utopia. Maybe the control of budget nari utopic. I mathoanio, ira ukathoania that bubombika. Na Martin, nkenda tubwanania kana tukuaniria buwariria bu control of budget. Na one of the report ya Auditor General augite failure to develop county plans. Na it does cite so many things. And akauga in summation, akauga, in the circumstances, the county executive might fail to guide, harmonize, and facilitate development within the county. Further, the basis for all budgeting and spending might not be realized. So already, report yandiririe, yaririrwe 2020 to 2023. Yeah. Na Auditor General aforesee a scenario that kutina mipangilio. So, eventuality, county iti realize maendeleo. Nontu mantu jaria akwira yatio, Meru yacoka nyuma. Okay. Na iu niyo reality. You know, speaking of reality, kiri report ya Auditor General still, kuri na contract iyo yaanirwe ya 2.2 million. 2.2 million iyo yabati woka, I believe, ablution block kana bioro, somewhere, barua some sacred lake, ngwitikia Lake Nkunga bauaira, kana bakuira kiri report iji. Na apparently, kuti advertisement yo yabwithirwe ya contract iji. Kiri contract iji ikiayanwa, kutina evidence ya kwonania ati mukandarathi uyu ni uriku, kana ni mbibi arirwe, kana advertisement yongwa yithirwe ikibwithwa ya contract iji. So, Mumiru akoria atiri, nuu we waai contract iji? Menya, Bwana Martin, irio ntu nkwirire, mantu yarithithua ki magic. Ablution block, apparently na ritwa ablution block na clubhouse. Na clubhouse. Na irirwa ni gwita atia? I want to nini, construction of new ablution block and clubhouse. Na irirwa, this clubhouse, ablution block and clubhouse to upgrade Sacred Lake. Sacred Lake ii ni iriku we? Does anything ring your mind waigua Sacred Lake? Lake Nkunga, maybe. Au indi ri, ablution block na clubhouse. Ino we uraigua clubhouse Meru? Eh? Ablution block na clubhouse at 2.2 million. 2 million. Na weta Auditor General waingwiria muno nontu we ariuga atiri, mbecha ici ciarirwe, lakini iti supported, number one, na advertisement ya ablution block na clubhouse. Number two, notice to tender. Notice ya kwaya na tender, nontu this is a public what? Tender. Uti no tender iu eflotwa uwe wi Martin uga ndiri na interest ya waka clubhouse. Wakira Meru clubhouse, tia waga mbecha cio bakira, then wiya kuriwa baadaye. Bid documents and the estimate for the works and market surveys. Site handover minutes. Nontu mbecha iu already meanire kumaanisha ablution block iu na clubhouse ibiakirwe na biathirirwa ngui na bia handed over. Ibuo nontu mbecha ciithite atia? Iri. Iri. Public Procurement Act. Utimenya kuria prior to work done. Utimenya kuria muntu ura akurima barabara, riu eya kurima. Karima riu ugeta atia? Wamuria. Kana wamuria in bits, akarima kidogo, wamuria kidogo, kenda ona cia kuuthurania machinery ringi, endelea na ngui iria mwanka ageta atia? Akathiria. But ii already ni ri mbecha cio cionthe. Nkuria uwe Martin na Mumiru na arari, na wona ablution block na clubhouse ya Miru ri, ina kia kinyumba kitanele muntu ndene, ino betaga gwichia enjoy na ukundira into tutikumenya clubhouse ii. Inya ni mpaya wa one two, mbite inya ni nkundirwe ki clubhouse ya Miru, ya kina nini. Is it a club that you're saying about? But see, clubhouse ikuate Martin undritana mea uno mbithire anti kuelewa. What is clubhouse? Well, it should be a recreation place or something. Recreation place ii na nitumirite mbecha cia Mumiru. Oya bura wona class kigakwa, vocational training center, mbi, nini, nini, ofisi. Wina right uwe Martin ya kumenya clubhouse ii na akiri nyethiri recreational. Uga tutikwariria ntere na itukumenya ina eri. Yeah. Itu kinya library cia, you know, public libraries. Itwichi na iri na ichiethera ciandiki. Endi clubhouse ibati kwithira yandiki Meru County Ablution Block and Clubhouse. Bara bakwenda wita ya Ali Mwenda. Agaukira, agaukuma clubhouse ya Meru, akarelaxira kuo, akainamia ethira narari na pressure inyingi, stress, na mathoania, yakainamira ari ku. But this is what the control of budget says, I mean, the Auditor General says, that in the circumstances, the accuracy and the validity of the amount spent on the construction of new ablution block and clubhouse of 2.2 million could not be confirmed. Nontu mantu ya matin, they are nowhere. Ii ni umwe iyo cietawa njini, utiona bwana? Iyo iria cietawa njini, urona njini uende kana kuya kutu njini iyo? Ciawoka, ciawoka mba. Mba, ithirikari ya county. Na bishop kuruta ngugi iriku? Ii. Na cioro. Iritwa Sacred Lake. Indi tutikumenya na iri Meru. Na milioni ya 3 ikurira ariku? Indi kinya bishop ria athwana cia gwokera Meru ri, mbaa ya kunyinya nchobi. It's not really a bar. Martin, Martin uwe, methi Martin uwe, no garega upinga ndeto hii. Okay, no, bia, Auditor General, well, okay, Martin, it will depend. Simple. Utena thina, tukwira atiri, mbia ciurite. Problem, nkumenya, thina ikwijira au nontu bwa kwithirwa twithe tukumenya kithimbi bioke. No, itukumenya. But from where I sit, a clubhouse should not be really, Martin, doesn't matter, bro, ka explanation ira ukayana. Contention, boni ira contention. Mbia ciaurire. Place iu itwa Sacred Lake. Utiyo twiniwe Meru, tutikumenya iku. Na Auditor General no akwambia hii, iti accounted for. Uti advertisement ya bwithirwe. Uti tendering process ya thiatirwe. Uti receipt ikwoneka. Uti contractor. But ngui ni eritirwe, yoka mbaa, na cioro, antu gwitwa Sacred Lake in Meru. So, Sacred Lake ii, nanga ethirwe ii Baite na, maybe Baite family huko ndani, nanga twirwa. Na ibi tukwaririria Meru ariku? Bamenyaga tukwaririria. So, mbia cietire 3 million Mumeru, gwokirwa mbaa, na bishop gwokira, na cioro, na tutikumenya na oga, na kuritwa Sacred Lake. Mema ntiri ndibatiri kupinga mantu jamwe, yaani outright. Ti sawa sawa? Na iwe complicate mantu simple. Na Auditor General andika report yake. Why do you want kuchenjia bura wite, ewe Martin? Clubhouse na wite church. Na kethwa na wite church. Martin. Let's discuss an issue here, Mheshimiwa. Atiri, some 2.2 million ciarirwe, na 2.2 million ici ciarirwe muntu utikumenyekana woka kintu kitikumenyekana, right? Kethira ngutaura bura kuri, kuringana na hoteli, for the argument sake. For the argument sake, clubhouse to assume ni hoteli. Yes, let's assume ni hoteli, na bioro biu biokerwe somewhere in a sacred lake. Wherever it is. Give us that lake. Wherever it is. Let me, kambure kiuria, kambure kiuria, kiuria kiria nkwenda kuuria ni atiri, ni na twakinyire mwaka twatwika ati gwiche thirikari ni kunenkanirwa gutina advertisement ya tender, na, you know, mawatho yonthe ya thirikari yatithia atiri, kana mitaratara yonthe ya thirikari itithia atiri ya kwithirwa ati kandarathi ni kunenkanirwa ya woka kintu. Okay, let's assume is somewhere we know, Mheshimiwa. Ka tu assume ni antu tukumenya, ni kintu tukumenya, but then report ya Auditor General iriuga atiri, gutari na advertise yanenkanirwe, gutari na notice ya tender itanenkanirwe. How did we get here? Well, advertisement. Bora twakinyire aa ni atiri, one thing Martin ubati kuelewa, we are dealing, kana turi deal na governor. I keep saying atathoma job description. Ewe. Amenya kwina sheria iku govern uriti ngui bwa wi manager o county. Aitathoma sheria cia procurement. Amenya atiri, tenda ya ii nibati gwikirwa, kinya ethira kwi wa kwenda favor, sawa sawa, ira public barete, sawa sawa, barete tender bids cio, bauge, "Uni ngaka mbecha ii, ngaka mbecha ii, ngaka mbecha ii." Then ura ukwenda favor, munenkere, lakini twithire twina evidence obwo ngui ni advertisetwe. Sawa sawa. Notice ni ayani ki public ya ntuku iria ibati kwayanwa tender. Na twathiria, then muntu urachindire tender ii nuu? Auditor General atikithira thaa ii ena ciuri bira wita atia? Akuuria, but because the governor uraku govern Meru atikumenya that mantu yai yabati gwita atia. Nukwona inya ya recreational center itukwarairia ya 8 million, whereby 6 million is already paid. Kinya yo it was single sourced. Na ati ume u single source gintu kina over 5 million, Martin. I sheria iriku ya procurement ikuuga gintu kiukulukia milioni 5 kia single sourced kitiete nini bura wikira tender in public, antu beya ba bid tumenya no atwakira recreational center ina mbecha inkai, so that we can see value for money. For money. Nontu milioni 8 igutinda, kiri Nyamwenda would be willing waka na milioni 5, asivira Mumiru milioni 300. Therefore, Martin, an illegality is an illegality. Na ibu untu ukwona Auditor General akiuria ciuria biu wita atia, ukwona tukiurania. Then, ukea wita tumenye ki this point, twite ki transfers. Mbere wita au, mheshimiwa, you know, sometimes, kiri mbere, I think mbere impeachment ya mbere iria bwari nio, Governor augire na nachokere severally, auga ati we atirita ngui bura mangavana bau bangi bari mbere yake baritire ngui. I would want to assume, again, mbithirwe, allow me mbithirwe ndi a devil's advocate here. Atiri? You have been all along in this show. Come on. You know, atiri, bira ngavana akweria ku avoid, Gavana Kawira nontu na miario yake, na naugire we ni gavana wa muntu wa kawaida, ni atiri, let's do away na bureaucracies iji cionthe, you know, mitaratara imingi itina itumi, na we know where we want to be. Itukumenya biria tukwenda kwithirwa twina bio ni ablution block na club house, itukumenya biria tubati kwithirwa twina bio ni a coffee house, Ntere Park, itukumenya biria tubati kwithirwa twina bio ni barabara. So, let's avoid all these bureaucracies na mitaratara imingi itina itumi, whereas tukumenya aria tukwenda ukinya ni a. Martin. Yeah. Kenya is governed by law. Na twina katiba yetu ya 2010. Iu nio tuthiataira. Yeah. Na kwi iria twetete na county, e ngavana ku usurp powers na laws of the county. Na mwanka rwari nio ari. Na Martin indi witwira Kawira we, arenda, atikwenda kurita ngui uria bangi bari, ta bakithingataira sheria. Munya athiata sheria, Kiraitu athiata sheria, Kawira arenda kwatha Meru. Ukwake akwatha. In fact, ibwa akwethia. And that's why ukwona ki mantu a tendering, atilwelete yau. Ki anything, uti bia kuthiata. In fact, kwi point inya nkwenda twaririe ao, imwe irarere kuthiata buria bubatiri wita. Ki irregular payment of allowances to doctors. So, kwari na strike ya ariti ngugi ba thirikari. Yeah. Beta ba negotiate, bamwe baritoe nguine. Ba negotiate, o bakariwa mbia cio. Baiku negotiate. Ikwari na rate iria babu ikuriwa nio mbia iu. Yeah. Babetiri kuriwa 30,000. Max. Ki one, bari 161. Babatiri kuriwa 30 per month. Stipulated in Salaries and Remuneration Commission. Iu nio recommendation. Ngavana Kawira na ume bwake, yere kwi barirwe 70,000 per month, kwi bariawa 66, kwi bariawa 80. Control of budget, akauga, out of this ignorance law, Meru twalusire 74,340,000. Nontu bwa wa rwari, okay, nyani ndari ndagitari munene. In fact, ri strike yari kuo, na bamwe bakia victim, indari kuo. In fact, I was a victim. Mbiu ti antu baba batarirwe mbicikiria. Barirwe 30, 30, 30, 30 per month. Na inyo thai. In fact, ruyu bakethwa bakiaracia ki media. Okay. Ruyu ru tukwaria, bakethwa bakiaracia ki media. So, ni tontu report igwa barirwe 70, 80. Yes. Papers iria, nontu, iria Kawira nontu provided paper ikwonania atiri, Martin, ndagitari barite na remuneration ya 70,000. Yes. But in real sense, the actual figure, ni iria bareceive gitumi, 30,000. Gitumi Auditor General akuria kiuria ki, ni kwa sababu Auditor General wengwa na kumenya rate cia kuremunerate antu ba allowances ciao, i range kuma 15,000 to 30. 30. Sawa sawa? Now, uwe wi governor, document iria uprovidire onania ubarite na rate ya 70,000. 70. Au nio kiuria kia Auditor General kiwita atia? Kikumira, nontu uwe. Na number two, Bwana Kirainya, yeah, madaktari babongwa, batona 370, yes, batona 80 in their account. Ibonete in between 15 and 30. And 30. So, ii ngiri, Gavana Kawira Mwangaza, no enderie. Ma, uwe Martin, nawe nukugwatia Kawira kuwa, Kawira kuwa atirita ungwe bangi bakuruta, endi Kawira aria na Meru, o nyumba eke akwatha, amwa kuria ngiri 20, akuria, amwa kureana, akaria. Ripoti iriuga gavana atumire watho bwa bukiluki kaita kuria mbeca ici cia 80, 70. No, Martin, kwina stipulation ya SRC. Yes. Circular ci every year, Bwana Martin. I don't know why, menya, inkwirira ringi tukiambiriria. It is the report. Report it is, I know, right? Report ni kuwa bwega. Yeah. That atumire the wrong circular. Yeah. Iria outdated. Iria outdated. Sawa sawa. Expired, actually. Na expired. Yeah. Aikwia, iro ntu ngukwira atithomete job description yewe. Undi wita as an MCA, indathanirwe job description yekwa. Ndi witwa in different committees, imbitie mandate ya different committees. Ya ndi vice chair wa JLAC committee, inkumenya mandate ya JLAC committee. Utibu mea uni wita kurita ngugi ya budget, na ndwa JLAC mbi, committee mbita gu stamp authority yekwa ki committee ya PAC, kana ya 2NA education. Whereas, kwina job description, Gavana Kawira abati kwiya akona atiri, antu baa bawita atia, bakugoma na bakwawa nini, bariwa allowances cio. Now, what is the rate? Rate ya thaa ya remuneration ri iriuga atia? Utume utumira outdated nini, circular, kuria antu in the current circular. Current circular iriuga barena mbeca iriku? Yeah. Cia nau. Nawe watumira the outdated. In real sense, mandaktari baoyete mbeca, barei mbeca cia the current what? Circular. Nawe watumira nafasi iu kuoya mbia, kuoya mbeca, witumira the outdated what? Circular. Urenda umbira we circular ya 2018 ri, Kawira gavana, arere gavana 20 mbi? Na Martin, 2022, how many years down the line? Mbere nyegere inyeta conclusion ya Auditor General. Yeah. Akawa, in these circumstances, management was in breach of the law. Of law. Ibaunire sheria. Martin, inya kwatuika i style ya Aingi nukwona Mao Zedong autumira. Atumira inya, ini atumira style inya ya Mukenya kwatha. Yeah. Kinya kethira etumira nini ya Mao Zedong, kana ya ura akenda utumira. Kinya kethira etumira, quote anyone in the world. Kinya kethira etumira sheria cia Prime Minister wa Haiti ura araresignire. There is no way Martin uria akuthiatira what the law says. Uti style ya Kiraitu. By the way, atu change this narrative, bwana. There is no style ya Kiraitu. Uti style ya Munya. Yeah. Uti style ya Kawira. Uti style ya Kirinya rira nkangava no ntuka. Uti style ya Ali. Uti style ya Martin. The reason why twina katiba ya 2010 ni ku standardize. Tutikethire twina muntu ena nthu, tutikethire twina muntu ena bipolar, eyabo athana bipolar issues ciawe, tutikethire twina muntu aukira athuri uwe, ageta akathithia mantu contrary. That is why we have the County Government Act. Utume umbira Kawira kaume inkuluki ya akuru beshima bara betere bakara Naivasha, bakara Bomas, bathithia gintu kiwitwa 2010 constitution. Baia na dream iwitwa devolution, which Kawira was not part of. Utume umbira kaume inkuluki ya antu bau bonthe, uya Martin utwire ndi ena style ciawe, uti style tutona. Na mzee Kibaki awire Kenya is a unitary state. Yeah. Under one law. Mwito wa Mawira auntumira definition ya clubhouse. Yes. Araimbira clubhouse is a building having a bar and other facilities for members of a club. Ndi witikia? Thank you. Ndi to utwirite ikanisa na. Witikia ndi? Na tugwira nchobi antu bakwenda. Nchobi antu betere wogirwa. Bishop na utwira nchobi tunyamire. No kupinga iwe Martin ni bwana. Na ti kanisa. Imba antu betite kubwithirwa na bakunda nchobi. Mheshimiwa, nukwenda kwariria mantu ya transfers. Yeah, one of the things, Martin, again, ukarealize ki report ye, and I would like to read, kuriwa transfers to other government entities and reconciled variances. One, Auditor General etwira to a total of 600 and, kankwenda kuwata the right figure, 699,994,936. Mbecha karibu milioni 700, Martin, iciumbite kuura in the process ya utransfer mbecha from one government entity to another. Na atia kumaanisha? County ya Meru ina bodies inyingi sana under yo. One of the bodies i Kaguru Farmers Center. Sawa sawa? Ebiele i gintu kitwa MCIDC. MCIDC imaanisha atia? Meru County Investment and Corporation Development. Sawa sawa? Iu nio MCIDC. Development Corporation. Development Corporation, sorry. Iu nio MCIDC. Then kwina revenue. Kwina Meru County Revenue Board. Revenue Board. Kinya kwina ira ya Alcoholic Board, kwina MEWAS, kwina IMETHA, kwina ingi ya ithaira iria mantu ya kwaya na mbecha, I'm forgetting the name. But kwina parastatals tu, weka tuciite parastatals, kwina inya Meru Youth Service na mbi na mbi. So, ku transfer mbecha. Is youth service alive? The MYS. It is still alive, but doing nothing. Okay. Yes. Now, irio ngukwira atia, Martin? Ki county government ku transfer mbecha from one department to another, from a county department to a county parastatal. Mbecha icirikite kuurwo, ibu Auditor General awita atia? Autwira. One of the areas, key areas ya ira mbecha ciurite ni igwitwa atiri, Martin. MCI, kintu kiwitwa Meru County Revenue Board irirwa ni a receivire mbecha cia in excess of about 338. But in real sense, mbecha iria baumbite ku receive i less than that, na as a result, itumbite ku lose milioni 226. Nontu mbecha iria baripotete ki Department ya Finance, iria baripotete icio bekirite ki Meru Revenue Board, cina variance kana tofauti ya over milioni 226. Number two, ugeta ki gintu kiwitwa Meru County, ingi witwa Meru County Investment Development Corporation, baripotete that ibatumite 50 million. But weya ki mbecha iria baumbikia ku substantiate uguo ibatumite, it's only 30 million. So county government ya Meru au mwananchi na losere milioni 20. Itikwoneka inachiitite atia iri. Na milioni 20 ti mbecha cia kuria mandazi. Okay. Ukeya the third one and the very last one, i Kaguru Farmers Center. Kaguru Farmers Center iririkana kinya yo ni yagi in excess of about 50 million. But in real sense, mathabu ya Auditor General, mbecha iria bakumba ku substantiate o bwiche ukumire ki Kaguru Farmers Center. Martin, it is only 33, 33 what? 33.2 million. That was, iu nicio ciabati kwithirwa, lakini iria ciakinyire ni 16 million. 16 million. Yes. So meaning already Mumiru ringi no ya ku lose mbecha cia over some 14 million. 14 something million. Sawa sawa. Now, Martin, kwatuika iu nio style iria ukuuga atirita ngui na style ya Kiraitu kae Munya ri. I style ya mbecha tu, kinya uwe mwana oku wamunenkera mbecha cia aeta ndukene, na akaunta, akwira, "Daddy, balance niyo iriku?" Yeah. Wamwira, "Isaasa wendi kamam kaa ka daddy ri, balance etiera ueta niyo ukare mbi, ukare sweet niyo kana ukare biscuit niyo, whatever." So, Meru County, mbecha iria ikuura ni in terms of millions of money, millions, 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 millions. You know, ndirorererie, I think should be either debt management paper kana fiscal strategy paper, ira executive bakuuga ati bakathiria mantu ya rikiri revenue board. One of them ni wita cashless. Bakia wita cashless, baka solve thina ontu ya queries iji kweja na Auditor General. Number two, bakethwa bakiongela oti. That means Meru ikethirwa ikiona mbecha nkuruki, beta cashless. So, maybe mitaratara iji mijeru Gavana Kawira akweria wika will solve all these issues. Yeah. Kawira. Ndienda twite ki the last issue iria tukwenda kulwelia ki report ii, riu ngucokere kiuria kiu wamburia. Contingent liability. Au ende niyo elumite nyungu. 101,169,420 shillings could not be accounted for. Milioni 601, ngiri 169 na 420. Iu niyo itwa contingent liability. Ni tutaure Mumiru tumwire imbi bitagwa. Ai mathuganio jaria thirikari yethirwa inayo ya mantu jaria yaumba ukarika, na kaja karia ukarika. Ugwata Kimiru kiu? Mathuganio jaria thirikari yethirwa inayo ku contain mantu jaria yomba kwia. Mantu jaria yomba kwia unforeseen. Thirikari ikethirwa ina mipangilio, mbi ikethirwa itengi. Milioni 601. Na mbi cionthe wete ki report ya Auditor General, bari wau. Na indi nio tukwira Mumiru amenye mbi ciarirwe. Other important disclosures, number 5 reflect contingent liabilities totaling to, biu twaeta cionthe, 601,169,420 cionthe. However, management has neither given details of all these court cases as prescribed by the template, nor provided any supporting document. In now conclusion, the Auditor General, in these circumstances, the status, accuracy, and validity of liability stated could not be confirmed. So, ngavana, mbiu cionthe, 601,000. Akauru naenderue. Na ini ira ciari cio contain mantu ira yende aure na rira acio mambanga. Maybe wite au. But auru, what do you have to show that no tumire mbiu cionthe kuria mamba yau? Kwenda kuonania? That is almost half a billion. Na Mumiru nabatiri kumenya mantu ya manti. Ende ya defend bau nabuo, nontu ibuo tukwira Mumiru, mbia ni wita, no go tumitie, witwira, bun. You know, nukumenya, Mheshimiwa, no, let me demystify something here, Mheshimiwa Kirinya. You know, ngwekwa ni kuhakikisha ati Mumiru nakuelewa everything attacking by any side. Kenda kuhakikisha atiri, Mumiru uria tukwariria nakuelewa every bit ya everything tukwaria au kiri mubango. Martin, mbia ciake milioni 601. That is almost half a billion. Thirikari ya Kawira Mwangaza. Over half a billion. Yes, oh, yeah, over half a billion. Thirikari ya Kawira Mwangaza. Etira ua nari, nabwithite acio maamba. Maamba akurua, twe receipt, twire ibaorire, ire yakarikire, na yatikwoneka. Na iya riku. Yeah. Yes, Mheshimiwa Kirinya, very quickly, please, because Mheshimiwa Lila akweria kumbintimidate, and then we pick a few calls. I will intimidate, ngaukania. Ngakira riu. Ngukaritie. Ti intimidate, ngukaritie. Now, ugeta ki debt management strategy paper, kwa mfano, iti utwira atiri, mbecha ii kwirwa 16 million cannot be accounted for, 20 million cannot be accounted for, this amount of money cannot be accounted for. Ki debt management strategy paper ira ri, kuri o itwirite bura tukarikava 20 million, uti no ekua bura tukarikava mbecha iria ciitite ati. Utiya, alafu utwira next year, nka make sure ngwitaite ntikaiye. Inyingi bura ngwita ati. Going cashless is i rwimbo rwini for too long. Itware a Jambo Pay. Ka kindi yare cash. Kinya yo yari cashless, Bwana Martin. Jambo Pay yari cashless. Be yabengwa tu ya kuru namba. Be yabengwa thaa ii ni antu ba Homa Bay ibo baeta ate. Ibo bakumanage mantu ya mbi ya collection ya revenue ya Meru. Yumite na nyamwirene. So, ukea kwaelia kinle, Bwana Martin, na kinya mbecha itukuthurania is very little. I very little ni ithia nontu muntu uria inya auciuthurania, na actually, kwita inya against mbi, gwita inya against the set standard ya mbecha iria ibati kuuthuranua. Overtaxing people, uthwanitie iria ugaitithia mbi. But you see, tax regime no mwanka ithire, Martin, i friendly kiri antu kenda baumba gwita atia? kunini. The other thing, Martin, nkenda inya tugucia, and I hope time will allow us, is about mbecha ii witwa cia pending bills. Martin, thaa ii, are you aware? Yeah, mbecha iria ci in circulation Meru. Now, let me touch this because it's kintu very important. There is no money in circulation Meru. Biashara iria nyingi, Martin, kai kuingwa, and I don't know why. The other day, au indakuuta hoteli inya iria already ciitite atia, ciingi Meru. Nontu antu, Martin, batina mbecha. Na ukeya wita ki business. Yeah. Government is the biggest spender. Allow me, Mheshimiwa, yes, because that one is ni very, ni issue tubati kwithirwa tukiariria mantu ya pending bills, because kinya ni wetikire report ya Auditor General na, yes, in a big way. Yeah. Mbere tugwe na ata, muthikiri wetu ni wakuwa urure mantu twarikia kwariria. Na mbere, muntu witwa Mutembei kuma Buri arimbira, "Hi bro, I support that they passed enough money for legal affairs department. It's not guarantee for anyone to misuse it. It's like having a medical cover and jumping into a busy superhighway just in mind that you are covered. Utajipata umekufa na kupotelea mbali." I'm Mutembei kuma Buri. That's a good one, Mutembei. Newtoka Junior, well, Martin, I like our MCAs. Okay, nkoreri kuona. Franklin Mwiti arua, "I also want to know where Clubhouse is in Meru." MCA, Mister Advice Muthuri arua, "MCA wamekuwa crying babies. Tuko na haki ya kutembelea governor." I think we need to touch that issue also. Na kuono kwao arua, okay. Vicious Company, Komsi arua, "Hello Martin, ni Kome kuma Kipkona. Nipongeze Mheshimiwa Mwenda Kirinya na Mwenda Ali sana kwa kujulisha Wameru ukweli wa maneno kwamba Meru hatuelekei pazuri." Simon Mugira arua, "It's crystal clear that chapter 6 of our constitution is under threat." Simon Mugira uringi akawa, "County government of Meru is a crime scene, both primary and secondary crime scene. From what I am hearing, it's very clear that even county employees who died might be receiving salaries. This amount of corruption, extortion and fraud." Achoka kwa Cyprian Murangiri, ariwa, "Following, but it's good for reality to be spoken. The loss incurred," kingo karindi kuthoma, sorry. Kwina witwa Eric Kaburu arua, "I love these MCAs juu wana argue na facts na wako na information. Asante." Latif Ahmed arua, "I have not seen any arboretum construction in Ntere Park, or how many Ntere Parks do we have in Meru?" Uu ni Latif Ahmed na i mukari wa municipality. Hello, Weru. Weru, hello. Hello. Yes, sir. Hello, Martin. Yee. Uyu Bari Kabaya. Bari Kabaya, bari ku mukuru? Mbui sana, nketheria bau bwina bwau. Karibu sana, ntura ukuona aki kiri comments rwari ukuringa live. Irwari ekwo nkuma kiama kiu gikuringira. Karibu. Now, about atukinyite as a county, mantu ya yonthe kwa itutura kuua na kwandika. Lakini nontu bwa musimamo muntu na urakwona, kwatwika twikara batu atukwonela, yani atukwaria mantu ya twina musimamo kisiasa, that we are biased. Lakini report ya Auditor General itithairwa i biased. Ira ni airomera uma na airoma akiuga ura kukari akarita opinion yake. So, Amiru, ura tubati kunoria ukethirwa maendeleo iyo kwenda, nubati uciuria, 700 million ci worth maendeleo ya natia? Rira ngavana akuya kwenu, mbeca ira akuya acio kethira i 3 million, bwacichangilia uu, ririkana kwi 700 million i a, na MCAs baa bautwira bakweria utwoneria what 700 million can do. Yes. So, especially side yembe, itua maendeleo yatikwia, lakini bandu, antu betu bembe ibakwona, rira Okolee kwia na mbi kwia, bakauria ni ngavana ungi uriku ukinya mashinani a. So, Riria ukurweria we maendeleo ya ntuku imwe, ye ya au bwatirwa maendeleo wa 3 million, uti uciuria 700 million nio mbua budget ye kaburo iria cionthe ukwona in those market places. Na kaburo ira i maendeleo ya kethirwa our children and great grandchildren. Yeah. So, nkithiria about lake ikwirwa, without being biased, I think ndona in one of the national TVs, Lake Nkunga i highlighted by the itara previous county regime. Yeah, there was something, kwi kintu kiera ikikuokwa au kia kwithirwa kia ku receive, and I don't know if that is the lake, kithaa nio sacred lake kana nio mbi kwirirwa. Okay. Asante sana, Martin. Thank you. Thank you, Kabaya. Asante, mukuru. Hello, Weru. Weru, hello? Hello, Martin. Yes, sir. Hello. Hello. Martin, wi Mutuma kuma Igembe South. Yes, Mutuma, habari yaku, bro? Habari yakwa ni bui munene. Uri atia? Mbere biu, Martin. Atugere MCA bakuruta ngugi njega. Lakini bamenye ibacengi Kawira. Nontu raisi ekuuga ucieberia mantune a miraa atura CS na kubai. Thaa ii ebandi wananchi nontu a Ramadhan ni ingi miraa ni wite. Akiuga ibatue miraa baikie kuli nturi na baminyange kuli nturi. Hello? Ah, sorry. Hello, Weru. Hello, Gichunge. Ui. Habari yaku, mukuru? Uni mbui kabisa, mukuru. Ni mbagirite mono, munene. Umugwete ta Dan Kithongo. Dan, habari yaku? Yakwa ibui mono, mukuru. Mucore ugu kiri inya aria? Mucore gwa kiri inya nkumwona, na inya ari nkumwona. Itware ari ntuku ingi Kithongo ejite kutwangangaratania bukai bukai. Na mbere inya mbita maoni jakwa ki kipindi kia narua ri Gichunge. Umbire ba Mwendari bonthe, ba Kirinya bonthe, na siasa bonthe, iburerwe buthithie nandi Meru debate. Na ingwitikia ki Meru debate iu igwo kubuira wi moderator uyo. Ngavana Kawira akare aria. Mwendari akare aria. Na ba Mpuru Aburi na bau bangi bonthe bakare aria. Nandi boranie biuria bionthe bamenye Miru, uria ugwatithia Miru, kana uria ugwitithia Miru kombo kombo nuu Gichunge. Nu uragwire tugwithe debate? Ii ngavana wengwa. I'm sure ati ya debate-ine we, he? I'm sure kinya ugwe ukenda kumwita uu ngavana, ngavana inya ukenda umwita ruuju akeja na nikenda ariria kaana ake ka Miru. Mbere ti abaingi muno, anyway, endelea, he? Okay, nandi maoni jakwa ni atiri Gichunge. Itware kiri inya echo aja Kithongo Polytechnic ejite kwariria ananchi ba Patrick Muthuri kenda bere agerio bangaratania about budget bakuthithia. Lakini wotegera mantu jaria bakuuga no jaria jathithitue Gichunge. Kintu kiria bongerete aki, ikuuga bakeberia ngavana kintu ta ng'ombe, bakeberia ngavana mbeca cia, we ukamugita mbeca inya cia ofisine we, kenda bongera, na bang'anania mantu jangi. Lakini itwagererie uboria, inya kiuria tukaboria, nandi bwatung'anania baatwi na wandi iria ikiagumurwa na aria kaa wandi iria wagang'ania municipality na wandi iria inaare reserve ri Gichunge. Gwakara atia? Lakini ukethiria Mwendari we atikwenda kwigua jau, arenda gukwonia uria yani tubatere kung'ananwa twinthe 60 million, tugatuika wandi cionthe cing'anenue. Lakini atikwenda ukwonia ikung'ananua atia. Indi twathuja, twategera, twona ume mantu jonthe ni atiri Gichunge. Kiheshimiwa ba na kimbanje ti bothithio twili inya gitumi nayo. Nontu mantu jaa jonthe jaria jatwire Gichunge. Nontu ankuri inya gwa kiuria Gichunge. Kwina njira ithithue itijikeni mbeca ing'ani ikathithia kana ithithue regore wa mbeca fulani Gichunge. Indi nandi ri, ingi bakuga batengere mbeca ri, agucirathithua mbere iti uri wa mbeca. So nandi utegere ukona mantu jaja bagugutwira anga ibakwenda kuthithia, i purely, purely ndoa. Na andu be bakurwa, ukaigua bakiuga iti ngavana ni mama, ta inya MTF itikwenja kwao. Wathikira bwega deeply, MCA, eheshimiwa baria batiurwa ngavana, baria bathuria kura, i eheshimiwa batano aki Gichunge ri, tukwaria uma. Tima? Ebio. Eheshimiwa baria batiurwa ngavana, baria betikiririe wonka, baria bathurirwa kura i wananchi, i batano aki. Tima? Na munkire thaa ii right now as we talk, MTF cii ward 24. My question igatonyera atiri Gichunge ki eheshimiwa ba. Eheshimiwa bau bangi botigara 19 ri, na 18. Abaraithire ki ngavana ii, kana ni ata bakwenjerwa ciao, na baya bariuga iti uti maendeleo ja gukinya ki baba bakurwa ngavana. So, ategera ukona ni atiri Gichunge. Kiri eheshimiwa baba ba Kirinya, mono ta Kirinya nte barairie mono nontu Kirinya kathuri, na ikiama kimwikite au, na Kirinya ngugi iria athuriri i Gichunge, nte mumenaa mono. Athuriri ngugi iu ya kuringa gituma kiu na kwangaratania kuu angaratanagia kenda thirikari iria i on seat itikone thiri. So, ngugi ewe ni iu. Na congratulation Kirinya nontu bwa ngugi iu inthongi wita. Indi muntu uria kiuria ki Mwendari, nontu akari bawe ba wandi ewe Gichunge, batita kumuuria ni atia uraruja ngavana mono. Batita, yani, atita ubera gitumi kiria ndagire maendeleo nontu bwa kurwa ngavana mono Gichunge. Kiria akari ba wandi ewe bakenda i maendeleo. Na ngavana augite ati bata maendeleo nontu bwa Mwendari kwithirwa norwa nawe. Kiria akathitha gaikia maendeleo Mwendari atio. Na kiuria kiria gikethwa kio gikinene Gichunge, ni atia ukuuga ngavana no mui na naturetera maendeleo. So, bere atiri, na waheshimiwa ibathikire ntuku naru atiri Gichunge. Ibeke siasa cionthe nthiguru. Na batige kwairua i Ayubu Bundi, Speaker. Bete wandini ciao, bathikire uria mwananchi akuuga, bete assembly, bathithie sheria iria ciao, bathithie law iria ciao ithatu. Nawe ngavana ite maendeleo, 2027 tutirimane ndebene, tukurukie baria tukurukia, baria tugwita twite. Thank you very, very much, Gichunge. Thank you, Dan. Nontu bwa thaa, please, tutiukia thimu ingi. Ka twite kiri mantu ya pending bills very quickly, and then twaririe mantu ya Ndiunga Tubembe wita kwa gavana. Yes. Nkwenda ucokeria muntu nontu, kindly. Aritwa Dan. Aritwa Dan kuma Githumo. Lakini Simon Kiambi, ngaroni nwo kwaria. Aciari etwa Dan. Tumwire. Riu shabiki yetu munene sana. Tumwire tutionka batwi. Na bibi ka biumba utethia Meru, ikwensure kwina equitability. Na bwana Dan, ntikwigua pain, tugwa ward cionthe tugashare around 60 million. Ukethwa wi Mumiru wendete Amiru, at least ward cionthe icianane. Na case ekwa ntukwona nkitheta, ankwona 7 million, ira tukwirwa twoye njia itetethia njia. Njia ni imwe ira e ward ira nene, excess in Meru County. So tukona tukanania ward cionthe na 60 60, twarita ngugi. Twitikie mantu a pending bills. Itukona inya ki report ya Auditor General, na citite mantu ya pending bills. Na kintu kiu, kintu kimwe kioroete muno muno abiashara ba Meru. Nontu essence ya devolution number one iri ku empower antu mashinani. It is so painful riria ngavana akeya oyete, wambirie kuua antu baba bonthe barita ngugi ki thirikari ya Kiraitu batiri wambia. Wambirie ku prioritize na witie antu 30%. Mbere uri wambia ugerwa ari 30%. No, witie 30%. I thirikari ya Kawira Mwangaza. Kawira na Aroina na Nchamba Mbithi. Icio ngui barita contractors, twina confessions, nya recorded. Cia antu baba bwana Martin. Ano sitoke mantu ya tukwira. These are fact. No, if you know these Martin, people, again I will ask. Martin. Na Kenya kwina sheria. Martin, Martin, listen. Kethirwa kwina evidence. Sheria uyu utikwenda Martin. Martin. Mantu a pending bills tukwariria. So twira Meru, tukawirirwa ngugi Kawira akurita. Na kworwa our local contractors. Na naboroete completely. In fact, ukiawita across Meru, circulation mbia currently. Kwina thina muno, biashara Meru na ikuingwa. Antu Meru abakurira batikomba kuthomithia ana. Nontu batwi, as the county government Meru, tutiku empower antu betu ura muthomi Njuki akwethia. Ukewea wita kwi kundi, in fact, kia vijana, twari nakio sometimes back, twina Professor Kindiki. Bari ana like 10. Bari na a 5-star hotel yo babwithitie bongwa. Nontu bwa empowerment ira babwithiritwe imbi county government. So, Governor Kawira, wakara weronde, empower Mumiru, warari company ira Mumiru eni umwe empower one mwato kio ntuku. Nau nio turi. Na turi wau. Batu turi assembly. In fact, Mheshimiwa Karainya nasikite statement ya pending bills. Na twacokeria ringi ni acokerwa. Na twa summon the CEC na nontu bwiritie kintu achenjurwa ari ungi achenjwa, utinya communication iko within the assembly. Ndio timea ruyu ugethirwa CEC finance. Urukirira ugethira CEC finance, muntu witwa u, uyu ni witwa u, wetagwa na document uria ukuretete, tuo riguo physically. So, batwi ni hope tukaa Meru, muno muno our local contractors. We feel na itu share in their pain na suffering ira bakwanda ngu. Kiri mutongeria mukoloni ora umwiru, mukoloni twini umwiru tu, ande mingonde. Ika mulungu ka muthemba. Itubae hope, tukathiata, but itukwona iu excited. Na Kawira akethirwa aitumaira sheria, Bwana Martin. Kwina laws that every pending bills ibatiri kuitikiriawa ithiatene uria ibatiri gwita. Ndi amwe nwe ngociigira milioni ii aciigirite wengwa. Very well. So, Mheshimiwa Mwenda Kirinya, you know, kiri debt management paper ya 2024, is it? Barua ati ni barite marandu kiri yaria yetikirirwe ni task force iria ya athuri ya guchunkuna marandu, was around 700 million, nicio, over 700 million nicio ciabati kwithirwa ikiriwa akandarathi pending, iri pending bills. Kiri debt management bauga so far ni barite na batiere na around 200 and something million. So that's an improvement. Auditor General akwaria, yeah, completely different. I think no ilitie ukona. Yeah. Number two, task force iu ikuthiria mandate yayo indi ina mwaka. Let's be honest. Nontu mandate yayo yambirairia 2nd of December 2022, whose mandate was to end on 2nd of March 2023. 23. Report iu urameona? Ah, no. Ira made public? Na postire kiri Facebook yawe. No, generally. Ka nini, yeah, aitire, ni auyuri inya page imwe kau aringite mbicha atuma. Actually, utimenya umbira task force. Tu just a few words. I few words. No utimenya umbira report e task force. Bachali muntu umwe, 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 antu 10 na. Batumire mbecha cia Mumiru, bakiunya chai, bakaria lunch, bakaria nini, bakariwa allowances, nambi nambi, bandikire report e one paragraph statement. It is not true, Bwana Martin. Mwanka thaa ii uni, ndi county assembly. So, report, what we're trying to say ni ati tarenkanirwa kiri assembly. Ndi county assembly, utanthikira au, I sought a statement. Ndandika statement, ngita kintu bithatu. Number one, imbecha iana ciakuruite up until 31st of May 2023 as pending bills ki county government of Meru. Number two, kiuria kiria ndauritie ni atiri, ni igana iri mwanka thaa ii? Number four, I mean number three, ki ciuria biakwa bindauritie ki statement iu na itachokua mwanka ruari. Kiuria kingi kiria ndauritie ni atiri, ki task force report ire pending bills, whatever task force. Report eyo, mandate yo ni yathirire 2 months ago. I think ngautumira statement iu ndacotete, kenda inya umikira ki 411 iria cienu bwikaira. I sought to know report iri, nontu mandate ya antu baa ni yathirire 2 months ago, which was March. Ikuyo, ume annex ukireta biuri bibingi ndauria, u annex kinya report iu ya task force ya pending bills, kenda tumenya, batwi county assembly. Now, Martin, report iu iteya na tumitia, mwanka ruari turi report iu iteeta atia? Iteya, but ni uyu ukuti ukiuga nauite kiyo, mbecha iria cii payable. It is this ama, amount. Na number two, ukeya kwailia u bwana Martin, kinya control of budget wengwa na kuutite akauga atiri, ki report ii, kinya we ibacwire berwa, ibauire ibaewe report ii, kinya bo bateeta atia? Kethira ubu report, this task force yaandikire na ya find out that mbecha ii out of 1.2 billion iria ciiki pending bills, that 800 million or 700 million icio payable, 400 is not payable. Ni tontu endu ni kethira kukumena kiri inya etie statement, nontu ika MCA. Kukumena inya control of budget uti umunenkera the same. Nuwikwa? Nontu control of budget ariua mbecha ibukua not payable, itukwenda inya batu kwona report iyo tu verify ni tontu iti mbi, iti payable. Utimenya uwe muntu Martin neenamire na mbeu kwa mfano, arima barabara in 2020, igita ria corona. Then wewe ya 2022, numwira mponie barabara urimire, mponie na ara wetire ate. Wende twina a lot of, around four rainy seasons. Cia nyangia barabara iriku? Ira, kwi muntu wa supply rui, kwetwa abature kiu, one irui rwa Ndasani, bau nyaka iko i Keringeti kana i Tulivu. Kwetwa bature kiu, one ubu antu bai banywire rui, ende andire mbecha iriku? Ande mbecha i. There are people who supply, let's say, uniforms kiri achethi ba mibira, ba across, you know, various wards. Tibwo? Kuweta indi tanga weta kirabune kiria wabareta amwe, abauria, "Obwo kambona ethira kwi uniform bwetire ate? Botumirwe bwi antu ba Kisima." I mean, if something has been qualified as payable, wende nawe nuyite a task force ciaku cia nini, but in real sense, utikwenda kuria mbecha iriku, iria ni ci payable ni tontu utachiria as at now. Yeah. We want to know that. And Martin, let me explain the impact of this. Very quickly. Very quickly, sorry. Number one, Martin, you hurt the economy. Na ate uka hurt the economy? Kutithira riria ugaika over 1 billion mbecha cia Meru, cia mibuko, uri hurt the economy in the sense that kutithira kwina mbecha cio circulate. Kenda mbecha i circulate, Martin, uwe no mwanka withire wina mbecha. Na government is the biggest spender. Government niyo itumaira mbecha iria nyingi buru nkuruki ya any other person. How? By paying people. Government ike ya kuria muchara yoku, kenda nawe wona bia kuria rent. So meaning muntu uria akite nyumba ciawe akona rent. Kenda inya bank ciona mbecha, thirikari no mwanka itumire mbi mbecha, bwana Martin. So we are hurting economy ya Meru by way of kwithira thirikari itikuria antu mbecha iria ibati uchiria, na antu baa batumire mbecha cio ki thirikari iriku? Ki thirikari ii. So antu bationa mbecha cia waka, bambiriria miako, bationa mbecha cia gwikira ngari mauta, bationa mbecha cia kuthithia contract ingi, bationa mbecha inya cia wita utirine, ibu untu ukwona utiri iria nyingi kai wita ate, kai kuingwa. Ukea kwailia, most of the supermarkets have reduced their shelves. Ibara reducere into bimwe bia ki merchandise ciao cio. Then finally, to put the nail on the coffin, the last nail on the coffin, woya contract iria ni Ameru bathithakia, kinya ethira uti ubaria, wachikia kiri MTF, wachokia mbecha ki national mbi government. Meaning, contractors bara inya muntu, mavijana bara baretite bakarura companies, bakoya NCA certificate na mbi na mbi, baichie ningi county government yo yabaa ngui, noyore waikia kiri mbi, kiri MTF. Meaning, further, there will be no money in circulation. So, no kantu bakendelea, Martin, kurira kutina mbecha cie Meru. Very well. You know, ndenda sana twariria topic iu ya MTF and all that, lakini tumiaririe muno. But nontu bwa time cietu ikuthira, mheshimiwa, nwithiritwe ukiariria sana ndiunga ya, kana delegation uria bomita ya antu ba kuuma Embe, wita kuona governor. And people are asking, nibi utuma mheshimiwa Mwenda Ali ethirwa ai so bitter about a delegation ya antu wita kuona antu, I mean, wita kuona governor? So many delegations have happened. Why this one? Yeah. Reason. Na kinya ngacokere statement iria ndatumire. Bara baretite, ara baretite bari antu ba mpara. Na baretite nontu bwa UBO. Batari na interest ya Mwembe at heart. And number two, Governor wa Meru taria Mogadishu. Igaria another country. Tubwite delegation cio itwamwona. Kinya ukia kulwelia antu bara behavior. Biulwela ci behavior muntu. Behavior, ara bweta kuona muntu, bweta kuona muntu bwina placards. Ciandikite "Ngavana, tunakupenda." Na kuina na utulia maru. Mea ni antu banthu. Na that's why ndawire ni antu banthu baretete kuona muntu untu mwenzao. Yeah. On simplicity. Yeah. Na ntiri count those ones. Ni antu banthu baretete kuona muntu untu yabo. Ukia kulola delegation iria irari ara, no antu bara batwire. Mheshimiwa, some words bitibati kwithwa cietu Martin. Kiri mubango wechunkia siasa. Martin. Ukia kulwelia antu bara baretete kuona Kawira Mwangaza. Ni antu bara batura umwinira maua miaka nenda, miaka rudi. Ukia kulwelia muntu witwa Romano. Ukia kulwelia muntu witwa Jack Smart. Ukia kulwelia ariti ngui ba county. In fact, kurari na delegation ya antu bara bake batura umwinira. And what is wrong with that? The two brothers. Jack na body na maua. Na ariti ngui. How do you see ward admins na sub-county admins bakamatite delegation ukwendikia ngavana? Does it even make sense? Bi baretere baewa ngiri 10 10, itethia antu kurita ngui ingi. Na tu ukethwa wina mbia cia kwayana, iyo waya antu bonthe. So that's why ndawire bari baretete nontu bwa mpara, ibarumiru bia kuria. Bacoka na yubio, banyiri, lakini thina irire embe batachenjirie. Na challenge iria ndabaikirie kuma oro. Ana 14, bara babuti thirikari ya Kawira Mwangaza, bwe kuma ki Kawira Mwangaza, bocoka nguine. Number two, discrimination iria ikibwia ki deputy governor. Ikuthira. Ikuthira. Micio iria tubauria direct. Ward cia njia kwa discriminated. Ikureka kwa discriminated by wita no? How do you lock MCAs bembe mucemanione ofisi, residence ya governor, bara bakurepresent antu ba, then wacethia nukwenda kururira antu ba mbi gate. Na hata bawita antu wajinga na cia. Then, ukuibeyite utuliria maru. So, apology. Ni apology tukwenda turi antu bembe number one. No twitire cia. Na tuti ami. So, mbere tu yaki uwe utuliria maru. And that's why ibira ibia bireyire. Nontu naratiirwe na wa maruki, ya yangi yareyire. Atuwe u. Utio kwakinya, Mumiru wenthe aria twi mwembe, utiani, Mwimenti etwatuliria muntu maru, kenda ngui iritwa. Utuku, na twikwaria, na batwi turi MCAs bembe, we are the representative of the people, na iturauire, igwana burakarikire. Utuku, thaa 5 cia utuku, gavana na arari Embe, utuku eyite o muroi, arari hoteli yitwa Springswell. 11 PM, atirimana na kintu gitwa MDF. Atirimana na Mutia, mpangera twi nio Miru. Atirimana na Romano, na mukuru ungi o Njuri. Kubanga, ubakambiria micemanio ndo Embe. That is the plan. Uti bingi barariria na baua, abetete kwambiria the first meeting. Ni ara kwa deputy governor. Mheshimiwa, how did you know content ya mucemanio jwa gavana na utirari o? Ndina message, my friend. Kinya baa bararacia bamwe. Martin, siasa i siasa. Kawira akathwanacia bara bonthe nabo ni acore bake. Nontu Romano atwira namurire tu nontu nati nabo kwethia. Buru, life, life. Natwira nakumenya i muntu untu tu. Narianira nwone nombi. So, bongo ibo botwira the stories, iri bararacia nariku. Ndi atumwira nontu nuretire ubangania ndwa iya kuruga Embe nontu utiendete Embe. Batu twikira come, baby, come. Na tutukira twi. Na ici mwembe nwe na wire na wire. Na kinya tukiaria oro, iturayanira ultimatum ya 14 days. That tukarea kuona matingatinga ya MTF Iembe in the next 14 days. That is 2 weeks. Kuma riria turaririe oro. Uti cess ikaitwa Embe. Uti permit ikariwa Embe. Na uti mbari yagetwa iri Embe. Kinya tu twakinyire aria tukauga enough is enough. Na kinya tu twakoroma tubwithie mucemanio wetu twirane, nontu ukethirwa tutikuritirwa ngui. In fact, twina support ya antu batiania. Bwethirwa butikuritirwa ngui, bukarea cess, bukaita permit. Na inya mukari o Imenti Central ringa thai, au ukethirwa antu ba Nyambene batikwigua batikuritirwa ngui, batiri fund the government. A citizen, ngui ku no fund the government, no mithani biria ibatiri ward. Niyo yakuritira mbi ngui in return. You know, Mheshimiwa Kirinya, bura nkwigua Mheshimiwa DS ao aki advance, ni a recipe for anarchy. No, it's not a recipe for anarchy. Yeah. It is only fair that wandinga, nti Jesu ngucokeria ruthero rungi uringa inya ruo. It is only fair to retaliate. Na, like he said, this is politics. So, utibu muntu amenya kwita antu tu aiba Igembe region, aua ni, aua i Maruki, aua ni antu ba Mpara, Na ichia. And at the same time, no expect, you know, chia bibi ya biutuliria maru and stuff like that. Which they did. Number three, kira Martin. Number three, Martin, it is the people who fund government. Iyo nkwenda kuonia tu is not a recipe for chaos and anarchy. Thirikari, I mean, antu ibo bafandi thirikari. Sawa sawa. Kenda nio thirikari irita ngui ndirita. Ya bura wona tu banki itithaire na mbeca ciayo. Mbeca inyenyi iria ci banki ni cietu bandu. Ugo ugeta muchara yoku wekira banki, savings ciaku wekira bank, banki ikona cia gwita atia? Cia ukobethania. Cia ukobethania. It is the same model na thirikari. So, we banki eku ira wika mbeca ikambiria matharau na atia wita? Gwatika ukarega wika mbeca kuo wite waike na angi. Yeah. So, the same thing, Martin. Kwatwika thirikari e Kawira Mwangaza itikwanania Meru, itikuthithiria akari ba Nyambene maendeleo. Nyambene uti mbeca ikaria thirikari ya Meru. You know, the only difference ni ati ka gutina thirikari ingi. That's the only difference. Inya ethira uti ingi, it doesn't matter. Kwethira uti ingi, antu ibakaria mbeca cio mubuko. Ko kurumwa icia kuwe. Tura thokone nontu uwe utirakirwa thoko, utirekirwa thoko, uma ta itikwoywa ruko. Ni ti untu ri, twa fund kenda thoko ingi itakwoywa ruko. Ni ti untu tu fund mbeca ciita kubithia maendeleo, na angi, na mbeca iu ciwitite kuthithia maendeleo, na angi ciumite njia, kwa mfano, kana ciumite tu kego ya antu bo ciitona nombi, kana ciumite tu ina gwa Kabira, kana kwa Bariu. Unaelewa? Ni ti untu antu bara babati beta thokone ira bari access. Wasilipe, bagaukirira bongo, bakabanga duty roster ibao bakerea thoko yo, ibao baata mati, kana babange baibanganie inya mbeca ii bachwe muntu uramenya ubaekaira, bachora mathabu, mbeca iu bachoka bakaibithiria matharau bo, bongwa. Maendeleo. No, you know, all the power belongs to the people. That is what the Article 1 of the Constitution says. Kwatuika Kawira Mwangaza atimenya kwanania Meru, na araura gutikuritwa maendeleo, uti mbeca ikauma no ciiya thirikarine. Awa watu, antu bau bonthe bena yellow, yellow iria twetigiririe kwona, nange kiama kia Mbas kana kiama kia UDA. Ni unka yellow tumbikie kwona, ka muntu bahati mbaya aurite nguo ya yellow, akathilunka nio nau. Lakini ti muntu akwirwa ka yellow aumite County Government of Meru, agitaithia cess rutere rwiku, rura. And I told inya antu ba Kinjai, by the way, riria kwafulandite, ndaberite, "Msilipe hiyo pesa bwana." Bakarea ni tontu bakurea na thirikari iti ubathikira. Ni tontu thirikari ikuthikira another area na iti kuthikira area enara ura Nyambene. Hapana, if government discriminate you, you discriminate the government. Kenda ndinga na ndinga, yoyo ambirire iti ururu. It is as simple as that. Okay. Tone ndi nate akatha Meru itina mbeca. So, this whole thing, Mheshimiwa, ni governor versus Igembe, governor versus Nyambene. This whole issue. Very quickly, please, to the, we are way past time. Number one, governor aina outright discrimination. Muno muno the region of Igembe. By extension, Nyambene. Na athai too much a specific keyword. And that's why tukua Igembe ririambiria mbere. Then twiye Nyambene tukiria kuria cess. Then bwonka ward iria itikuritirwa ngui. Akari ba ward iu bareke kurita, kuria, why would you get, fund a government era yukutharau? Na definition ya government, it is for the people and by the people. Yeah. Antu ibo ba form a government. Na the government era yakinya ibwete ukwenda, ria wou. In fact, we no utwera version, utwera Kawira ati kuthiata sheria, ariria uu. Kinya batu turie uriku? Uti thina iri ariku? Kinya tu no turie urakuria. Ikamba na county. Na tukaria uriku? Wethirwa ni antu ba njia, nkabera mbiri kuthwanwa njia inya cingari cia miraa kwanza inya cioerwa njia. Ngiri ngiri ira. Tukoya, tukabanga, twekera kabros twingwa barabarene. It is okay. It is possible. Nyumba iria iri njia cionthe, kwina town, more than three towns in Njia ward, Maili Tatu, Murugene, na Mutini. Mbiu tukothwa ni iri kuria permit. Itiremwe ikwenja barabara nau nturene. Nau nio twakinya, na turite ngui. Nio twitirite kana? Yes. Au nio twitirite. Yes. Thank you very much, gentlemen, nontu bwa kwona kanya. Lakini kwi muntu umbira aritwa Ntothangalani. Arimbira ablution block and clubhouse was awarded during Kiraitu's regime for Lake Nkunga rehabilitation and recreation sites. Asante. Asante sana, Mheshimiwa Kiri Nyamwenda. Mheshimiwa Kiri Nyamwenda, Mheshimiwa Mwenda Ali, Deputy Speaker wa Bunge ya County ya Meru, asanteni sana nontu bwa kuona kanya. Utuku bwa narua tukuba tukwithwa twina a financial expert witawa Stephen Muchai, lakini atutiria mathaa itite kuthira. Asante sana nawe nontu bwa kwithirwa wina bachu kiri mubango Ichunkia Siasa, na bara bonthe bombithitie mubango uyu Ichunkia Siasa utuku bwa narua, asanteni sana. Uni mbitwa Martin Wechungi Odola. Good night. It's been real. For real.